Da, da, da. Da, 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 Good da. fortune, Hunter. So. So ein bisschen Frame des Wars. Frame des Wars. Thank you, bird. Void preserve me from a newly minted brick. You understand what is required of you. Yes? So be Deal. it. To arms, Tenno. The Murmur are mounting a fresh attack on the lab's sensory equipment. I trust you are ready to repel them? They're attacking the Oracle. Keep it intact. We need to hear every whisper the Indifference utters. Killed someone. That guy is down. Target killed. Oh dear. That guy is down. Killed someone. Sorry. Killed someone. Sorry. The Vitrium is under attack. Defend it, Tenno.
If it is punctured, the consequences will be catastrophic and disgusting. Disgusting! Na. Hä? Wie? Ich wollte doch gehen. Was? Wieso kann ich nicht gehen? Ach, ich hab nur... Oh. Ich hab keine 250 gelegt. Jetzt macht das natürlich alles Sinn. They're targeting the Oracle! Hurry!
to the Vitrium, Tenno! Hippo! Hippo, Hippo, alles Deko. Alles klar. Was bist du für ein Aschenbrödel? Aschenbrödel! Den ganzen Tag hat man mich damit gequält, jetzt quäle ich andere. Aber es ist geiler Beat. Ein geiler Beat. Ein geiler Beat. Das soll wieder arbeiten. Ja, wieder in die Salzmine. In die Salzmine. Kohlenrad schaffen. Nee. Kein Urlaub. Kein Urlaub für Space. Oh nein. Same, ja, muss halt hier, ne, die Salzminen. Irgendwer muss ja das Salz auch in die Suppe bringen. Ah. Aber halt nicht so schlimm, von daher. Ich wusste doch, dass wieder gegamed wird heute. Gegamet. Aber wir haben den Abend ein bisschen gegamed und dann geht es gleich weiter mit Council. Wahrscheinlich Hand ab. Dann ist alles gut.
Und dann kämpfen wir hier ein bisschen durch. Und dann gibt es was zu Abendessen. Ah ne, wir haben das schon gegessen. Alter, wie die mich hier belagern. Tools are there to be used, Tenno. Scoop up the VoD fields and fire up the backup defenses. Ah, gut, mein Crewman ist hier ordentlich am Weglotzen. Ah, shit. Brauchen. Da, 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 da. Gut, dass die nicht wegholen. Aktiviert die Verteidigungssysteme. Gibt es da Dailies pro Woche oder ist das nichts anderes? Ja, es gibt halt den Grind, es gibt halt Dailies. Die Dailies mache ich eigentlich weniger. Es gibt Dailies, Weeklies, den generellen Grind. Das ist hier so ein neues Gebiet. Und da wollte ich noch für die Faction hier was ausleveln. Das ist jetzt hier so eine, halb-daily-Geschichte. Aber was auf die Faction ausloggen ist halt wichtiger, weil dann kann ich nämlich kriege ich den Faction Rewards. Das ist ein Ding, das ich haben will. Ich habe vielleicht hier. Aber dann gibt es auch das allgemeine Leveln. Also das allgemeine Leveln ist eigentlich so das, was halt überwiegt. Die Dailies kann man machen für so ein paar ganz gute, nützliche Rewards. Der Ressourcengrind hält sich bei Warframe eigentlich in Grenzen, außer du brauchst halt spezielle Ressourcen. Jesus. Gut, das war aber auch meine Schuld. Ja. One must make the best of things. Meine eigene Schuld. Ja, also man levelt halt Equipment, man levelt halt Dingens, man sucht Mods für Waffen. Gibt es halt bestimmte Mods, normale Mods, Rare Mods, Sammelmods. Warframe ist so mittlerweile so ineinander verschachteltes Farm, Level, Grind, Equipment, Setup, Spiel. Ja, kann man so sagen. Ja, man sammelt Warframes, man sammelt Primaries, Secondaries, Melee Weapons. Dann gibt es noch so ein Focus Tree, wo nochmal unterschiedliche Abilities sind, die man nutzen kann, entweder aktiv oder passiv. Dann hat man noch hier den Parazorn für den Finish Move. Du hast auch deine Companions und eine ganze Legion von Companions, je nachdem können die dir Boni geben oder nicht. Dann haben die entweder die Sentinels haben noch Waffen. Und dann färbst du das effektiv raus, um dir irgendwie was zu bauen. Dann gibt es nochmal ein Jetpack-System, wo du so halt im Weltraum mit rumfliegen kannst und auf den Open World rumfliegen kannst. Dann hast du nochmal so ein Heavy-Weapon-System, wo du halt schwere Waffen nutzen kannst und dann nochmal so eine schwere Melee-Waffe. Und dann hast du noch dein Nose, also dein K-Drive, dein Hoverboard. Das hat dann auch nochmal Abilities. Jetzt aber nur in Open Worlds zu nutzen. Und da kannst du halt so Moves machen oder du kannst halt dich schneller bewegen oder nicht. Und dann hast du noch dein Mech und der hat dann auch nochmal
Sogar noch mehr Shit zum Modden und dann nochmal Waffen und dann nochmal eine Secondary Weapon. Und dann gibt es halt die Weeklies oder die Season Pass, wo du halt Dailies hast, so 2, 3 eigentlich nur, aber es ist so schäbig. Dann hast du so Weekly-Geschichten, die du innerhalb einer Woche machen kannst, dann kriegst du halt die nochmal gelöt, je nachdem wie weit du halt kommst. That's all from me. Und dazu musst du dann noch, gibt es dann noch so ein Nemesis-System, die droppen auch noch Special Weapons. Every time I clean something, you just make something else. So, je nachdem sind die halt ein bisschen mad, aber die haben halt Special Weapons. Die musst du halt jagen oder die jagen dich. Dann. Und je nachdem sind dann halt, ja. Ne, die Factions haben halt individuelle Schwächen und Stärken. Du moddest halt danach und dann kämpfst du dich von Planet zu Planet zu Planet zu Planet zu Planet zu Planet, bis du das alles freigeschaltet hast und dann stellst du das Endgame Plus frei und dann gibt es halt mehr Rewards, mehr Ressourcen. Ach du Scheiße, ich hab vergessen. Und dann gibt es noch die. Hast du noch hier die Factions. Das sind aber nur so Syndicates-Factions, die hat auch mal so die Standard-Syndicates, mit denen du anfängst. Dann hat noch mal jede Open World irgendwie so seine 1, 2, 3 Unterfactions. Ja, genau. Und dann hast du noch deinen Orbiter, den du nochmal mit Shit füllst. Und dann, aber ich wollte noch wohin gehen. Total vergessen. Tashin. Dann hast du noch so Stationen. So das, was bei Warframe, also zum Beispiel bei WoW gibt, so Städte wie Shatrat oder so, das gibt's hier nicht. Also praktisch gibt es das nicht. Theoretisch gibt es das, aber da laufen halt nur die Leute zum Posen drum. Das hat so weniger Relevanz, dass du da abhängst. Bringt dir eigentlich überhaupt nichts. Deshalb macht's das nur die Leute, die halt ihr aussehen. Wie sie halt ihre Malaka halt stylen. Und dann hast du auch PvP, aber das spielt keiner. Das ist so das Einzige, was wirklich keinen hier interessiert. So. Hab ich echt vergessen. Verdammt. Das war mal meine wöchentlichen Shit. Primary Arcane Adapter. Also es kommt weniger darauf an, dass du Dailies machst, es kommt eher darauf an, was du farmen willst. Du kannst natürlich so ein ganz crazy Typ sein wie ich und dann einfach versuchen, alles zu farmen. Und dann gibt's da gibt's ja jetzt effektiv, ja, es gibt 4 Open Worlds. Und da kannst du halt, also, ja, es gibt halt, ja. Also, die Dailies sind das nicht so viel, also die Dailies lohnt sich eigentlich nicht wirklich zu machen. Das ist so nebenher, das nimmst du halt nebenher mit. Das, was du halt haben willst, musst du halt rausfarmen. Thank you. One has no choice but to entrust you with this. Das ist so eine der wenigen Dinge, wo ich sage, ja, das hat Warframe eigentlich richtig gemacht. Weil so Dailies, die so irgendwie 2, 3 Stunden zu machen, dauern, das muss nicht sein. Ist so wie bei der Weekly Core Hunt bei Deep Rock Galactic, da betreiben sie es halt auch nicht. Die sagen dann, ey, ja, hier, kannst du eine Weekly Core Hunt machen, kriegst einen Core. Core ist nützlich, aber ansonsten hast du halt dein Level zu machen. Und dein Equipment zu leveln und zu farmen und zu shit, ne? Und so. Und so. Ich hasse Mirror Defense Mission, ne? So be it. Ja, und gerade jetzt hier erstmal ein bisschen Faction Standing abholen. Deswegen hat mich Warframe bisher auch so lange gehalten. Und DRG jetzt auch wieder letztes gespielt. Ach, war das wieder schön. Aber bei DRG kann ich immer wieder raus und wieder rein. Das ist eigentlich das Einzige, was zählt. Ich finde die Dailies, das Daily-System hat viel kaputt gemacht. Bei Spielen, finde ich. Wenn du da irgendwie so 3 Stunden irgendwie in so einem Daily hocken musst, pro Tag, ist das schon irgendwie gefailt.
Gather the Phosphine glyphs and the lab can do some of the work of defending itself. Muss halt sowas wenigstens sein. Die Dailies, also die Dailies hier. Keine 15 Minuten. Das sind dann die Weeklies, die halt ein bisschen reingehen, aber wenn du ein bisschen weißt, was du machst, ist das auch so in 2 Stunden gegessen. Also letztendlich habe ich hier Ziele, die ich verfolge, die sind so über ein paar Wochen gesehen. Die Dailies nehme ich quasi im Vorbeigehen mit auf der Suche nach halt dem, was ich halt farmen will. Und was ich halt leveln muss. Das heißt muss, aber ich will mir halt neue Setups bauen. Damit ich halt die höher leveligen Missionen schaffen kann. Ein bisschen so mit Ease. Alter, warum haben wir schon hier so viel Schaden kassiert? Das weiß ich, so Spiele wie Deep Rock Galactic, Warframe. Auch andere Spiele machen das ja mittlerweile ein bisschen richtig. Halt zu schätzen. Weil eigentlich der Hauptgrund von so einem Daily ist ja eigentlich ganz fieser. Ja, dass du halt nicht aufhören sollst zu spielen. Das ist halt scheiße. Du willst ja irgendwann aufhören. Also zumindest irgendwie mal eine Pause machen oder so. Ich meine, ich habe jetzt 4 Monate effektiv nicht gespielt, jetzt bis auf die paar Mal jetzt Warframe. Und auch Deep Rock Galactic und das war halt wieder, ja, ich bin wieder reingekommen, ich war immer noch kompetitiv. Zumindest ein bisschen was. War halt nicht alles scheiße. Und es macht auch irgendwie Laune. Klingt komisch, ist aber so. Das ist eigentlich so die ganz große Kunst bei diesen Spielen. Deswegen habe ich letztendlich mit jedem MMORPG aufgehört, mit dem ich angefangen habe, selbst mit denen, die ich geliebt habe. Natürlich ist das auch ein harter Anspruch zu sagen, du sollst das Spiel für immer spielen, aber ja. Ich finde das so mit Ziele setzen, irgendwie spezielle Dinge ausgrinden und irgendwie ein besseres System. Jubia! Boah, crazy! Wie? Das ist aber ein schönes Geschenk für Natiberto. Guten Abend. Guten Abend. Ja, vielen Dank an vielen Dank an dich für das Liberto. Und gut geschlafen, gut gegessen. Vielleicht doch gut gekackt. Your strength has made all the difference. Heute nur entspannt. Ja, sehr schön, sehr gut. If we must. Sehr gut.
We're done here. The extraction team will take over from here. Time to evacuate. Sehr gut. Kräfte sammeln. Dann morgen noch entspannen und übermorgen entspannen und dann nochmal entspannen, dann nochmal entspannen und dann nochmal entspannen. Und dann ist wieder Dienstag. Da bist du Curses? Nee, im Moment nicht. Ich mache das mit den Curses. Ich weiß gar nicht, warum ich das überhaupt machen soll. Was kriegt man denn daraus? Ich mache erstmal Standing hier. Ich bin mir auch nicht sicher, was ich da... Ehrlich gesagt habe ich die schon fast vergessen. Wieso soll ich die denn jeden Tag machen? Trophy fürs Dojo? Nee. Mein Dojo ist so krass. Let's put you to work. Weil seit ich mein Railjack Dojo Statue verloren habe, bin ich eigentlich eher nur an Räumen interessiert, wie ich mein Dojo nochmal halb neu baue. Also halb nicht, aber zumindest irgendwie ein bisschen verschönert. 2 von jedem Curse jede Woche für den nächsten Rang. Ach, wöchentlich. Okay, ich habe schon gedacht täglich. Da mache ich das am Wochenende oder so. Da mache ich lieber jetzt Standing. So ein bisschen Standing und dann gleich Council. Das ist, wirkt dann ein bisschen, kann man glaube ich besser. Ich wollte auch gleich Council machen. Ich wollte nur kurz reinspringen, ein bisschen Standing abgreifen. Ja! Alles geilo! We are under attack, and you are our first line of defense. The Murmur are targeting our sensory emplacements. Fight hard. The loss of Dank dem even RNG. one will spell defeat. RNG! Und dann schönen Abend euch allen. Ja! Ja, einen schönen Abend! Danke, RNGesus. They're attacking the Oracle. Keep it intact. We need to hear every whisper the Indifference utters. So, geht doch. Jesus. Jesus ist vielleicht nicht gut oder böse, aber er ist zumindest fair. Hat da jemand einen Robo von 3 Hasussen? Alter, ich bin heute den ganzen Tag bombardiert worden. Ich kann mich in Discord nicht einloggen. Ich kann mich hier nicht einloggen. Den ganzen Tag. Und jetzt lassen alle leiden. Alle. Aber es ist halt ein geiler Sound. Ist halt ein geiler Sound. Aber trotzdem. Den ganzen Tag hat dann irgendwie einer laufen lassen. Weil wo halt nichts Platz hast. Ja, aber das ist ja wenigstens. Damit würde ich alles dafür geben, den Ohrwurf zu haben. Alles. Na, funktioniert nicht. Da kann man sich halt nicht aussuchen. Aber ich habe es als gute Medizin empfunden, andere an meinem Leiden teilhaben zu lassen. Matchemi. Ah. Alter, ich hasse diese ehrlich gesagt, so Mirror Defense Mission geht mir ein bisschen auf den Sack. Egal, ob das jetzt irgendwie Kristall ist oder irgendwelche Maschinen.
Soll er lieber Mobile Defense machen? Soll er dazu stehen? Da refine ich doch lieber Liquid Walkite by myself. Aber wenigstens hat das noch so ein The Beat. Vitrium is under attack. Defend it, Tenno. If it is punctured, Scheiße! the consequences will be catastrophic and disgusting. Ich kann nur hoffen, dass ich nicht in die Hölle komme. Da gibt es nämlich eine spezielle Ecke für mich. Da ist noch irgendwie ein dickeres Magazin für diese Waffe. Aber die God war Prime, meine Fresse, selbst mit Billig-Setup brauche ich das Haus hier. Oder besser, Reload. Tadam. Aufgefallen, dass eine Menge Memor eine gewisse Schwäche gegen elektrischen Schaden haben. Ich nehme an, das ist kein Geheimnis. Ah. Tools are there to be used, Tenno. Scoop up the VoD feeds and fire up the backup defenses. Aber aktuell ist mir eigentlich eher wichtiger, dass ich das neue Helmet-Teil habe und dann steige ich wieder in den Archon-Grind ein. Weil jetzt wurde... Ach man, ey, das mit den Memos... Da bist du halt wieder 3 Setups her. Aber lebt der denn immer noch? Und dann habe ich... Aber gleich hacken wir erstmal ein paar Hände ab. Ich will aber bei der Hand nicht verlieren. The automated defenses can probably handle it from here. Unless you'd prefer to fight on? Nee. Words coming in of so many of you being your best selves. Nora is just beside herself with admiration. Oh yeah, baby. Also machen wir noch eine Mission und dann Council. Ich habe eine Sache vergessen. Der neue Raum. Der müsste schon fertig sein. Der neue Raum in the Dojo. In the Dojo. Ich glaube, das war Lab Areas. Ja genau, Dagger's Hollow. Okay, was macht der? Oh, warte mal. Nein! Jesus. Was ist das denn? Warte mal, ich muss kurz die Musik ausmachen. There was once a Dax cavalry woman, the lover of an Orokin couple named Corfell and Aurelia. What was her name? We do not know, though they never used it. They called her by many pet names, though, for an exotic pet she was to them.
little sweetness, tender petal. Wild rider. Had a mere Dax been known to be engaging in relations with her betters, she would have been executed on the spot. But the couple's power and influence was such that the affair would never be publicly addressed. Still, they feared to use her name, for names have power. Many gifts they gave her, fine armor, rubido rings, and a horse of her own, on the condition that she never ever named it. Names were for people, not possessions. So long as it remained a mere nameless thing, she would never love it more than them. But the rider could not bear to deny her friend the simple kindness of a name. So she whispered into its ear, "You are Regali, freshness after rain." And just as the couple had feared, she came to love the horse dearly. This was intolerable to them. The horse had to go. An accidental impalement was arranged. But fate played a cruel trick, and both rider and horse were impaled. Corfel and Irelia hastened to her side. Ignoring the dying horse, they fretted over their lover as she coughed blood. Continuity was out of the question. In desperation, they turned to a certain expert and pleaded with him to let her live forever. He returned the rider to them, transformed to a warrior of living steel. Her sweet and pretty face looked upon them with a smile that would never fade. For all their talk of forever, they wearied of her immediately. Now that the relationship was no longer taboo, they abandoned it. Parties became awkward when the rider stood vacantly by, useless as an abandoned doll. She had to go. They agreed. So, arrangements were made with a master of industry, and the rider, all unknowing, accompanied the couple to a facility. She lay down obediently when instructed, showed no emotion when the restraints clamped her limbs, and made not a sound when the full force of the dissolution beam blazed through her head and out of the back of her steel skull. The couple were satisfied. Their sentimental mistake was dead, and furthermore, the smiling doll's face was erased. Now they could erase it from their memory. I doubt I need to tell you what faceless thing clambered jerkily from the facility's waste disposal heap in the still of a Nabarus night. How she sought for her Dax Nakana and found only the Overseer's whip-blade. Confused, vacant, she wandered. Why was she alone? Where was her loyal Rakali? She reached deep into despair and memory, and summoned up a ghost horse to run alongside her on the night winds. Now, at least, she was no longer alone. She groped for other memories, came up with hands overflowing with betrayal. When the morning sun rose on Corfel and Aurelia, they were faceless too, and quite still. After that, she wandered without purpose,
and the legend of the Hollow Rider grew. And so we come to my part in her story. You must understand, dear, that it is terribly bad luck to be out on Nabarus with no gift to give a reveler. And yet, that was my plight as I stood, my old bones aching, before the dreadful figure on the road many years ago. I have no face, the figure before me seemed to say, in a whispering voice that spoke in my mind. I have no name, only a need. And you come before me, empty-handed, this Nabarus night. I do have one thing to give, if it please you, I said to her. My name. When you ride away, you shall be Daggoth, and I shall be only grandmother. And that is the story of how I lost my name and kept my head. Though many others have since lost theirs. For with her name came a new purpose. Daggoth, you see, means the mirror that accuses. They say that none can now look into the gulf where once her face was, without their own sins rising to accuse them, and a swift, sharp sentence following. A happy Nabarus to you all. Oh Großmutter, warum hast du denn so große Tentakel? Crazy. Wie kommen wir jetzt da raus? Ja, okay, krass. Die Geschichte von Großmutter. War das eigentlich nicht aufgeklärt? Ach nee, von der gesamten Entrati-Familie die Namen, aber nicht von ihr. Oh. Crazy. Okay. Und jetzt hänge ich natürlich fest. Warframe! Okay. Aber warum ist das jetzt in diesem random Raum? So ein Ding? War das vielleicht kein... Aber das ist doch ein Forschungsraum. Warum steht da... Warum ist da die Geschichte von der drin? Warte mal, da gibt es das bestimmt als Fast Travel auch. Daggoth. Ah, okay. Resurrect Daggoth. Ah! Tatsache, okay. Das kostet mich nur Crack. Wie? Das muss ich nicht mal nachforschen? Okay, cool. Gib her. Cool. So, ach, so eine Dual Blade. Ja, cool. Und ich führe die zu, das ist ein weiterer Grind. Ah, nein, nein, nein! Nein! Oh nein! Da habe ich mich wie so ein Noob zu früh gefreut. Ah. Warum ist das dann mit einem weiteren Grind verbunden? Warum kann ich das nicht erforschen? Ah. Okay. Warum ist denn jemand anderes? Egal, da habe ich jetzt zumindest alle Teile. Mehr Grind.
So, was gibt's hier eigentlich noch? Dann ist das aber keine Forschungshalle, sondern eine Grindhalle. Und warum habe ich dann hier mein Hot Hü aus Viri? Ist hier nicht noch sonst irgendetwas? Nee. Ah. Naja, stimmt, nee, das habe ich einmal gemacht. Detail. Ja, ich habe es immer schwarz Neo gelassen. Aber Viri-Gerät muss ich sowieso machen. Ja, ich glaube, den Raum lasse ich hier, oder? Wozu? Warte mal. Ja, ist Forschungsraum. Aber der liegt auch scheiße. Ich musste dann extra nochmal eine Halle bauen. Also für so einen Forschungsraum, der kein Forschungsraum ist, ist das schon eine Dreistigkeit. Ich glaube, ich tue den mir... Ich baue mir den, glaube ich, nochmal irgendwo anders hin. Jesus. Was ist aber einfach jetzt Council? Ich kann es nicht sehen. Ich muss es doch mal sehen. Was brauchen wir da für Grind? Auf zu Forge! Aber jetzt gleich erstmal Council. Dann lass die jetzt eine Mission sein. Was soll's? Da. Whitehorn. Whitehorn, Argon Crystal, Whitehorn. Ja gut. Dieses Whitehorn wird wohl nicht so... Oh mein Gott. Ich ahne nicht. Warum habe ich denn schon 8? Ach ja, ich war in dieser komischen Dingens-Mission. Ja, ja, ja. Warte mal, dann war da noch diese komische andere Waffe. Ach, wie hieß die nochmal? Doorclave. Oh nein, ich sehe schon. Okay, weiter. Okay. I see. Ich habe tatsächlich zu laut gelacht. Ich nehme mal an, das ist ein unbarmherziger Grind, der keine Gnade kennt. Und uns alle in Schrecken versetzt. Aber okay. Warte mal. Ich war ja auch schon ein paar Monate nicht mehr hier. Dann gibt es natürlich hier den... Der vielleicht schon was Neues bekommen wahrscheinlich? Oder wahrscheinlich nicht. So, Chipper, was hast du denn so? See anything you like the look of? Ah, nix. Amber Archon Shard. Der sieht aber nicht aus wie Amber. Leer. Ich habe noch 90 Stock. Achso, ja, okay. You don't like what I got? Take it up with Carl. See you later. This good place. Oh mein Gott, die Mission gibt's ja immer noch. Jesus. Call, be here. Emergency. Camp under attack. Worm Condrick sighted. Send assistance. Was? Emergency. Was? Call what the fuck? Test done. Emergency channel worked fine. Brothers, stand down. Keck. We are going to have words about this. Ist vielleicht noch irgendeiner hier rum versteckt? Everything in orders, Operator? Is that a pun? Ah, ich nehme an, die haben hier nicht I wirklich will noch was attempt to gemacht. bypass this vault. Oder? Egal. So, Council. Oh mein Gott. So, ich hoffe mal, mir wird jetzt nicht gleich die Hand abgehackt. Hoffe ich mal.
Aber die hat er doch an der richtigen Stelle gespeichert. Reassure me, we aren't going to have to force that one, are we? I don't think we're even capable of doing it. You're going to have to find a way to open it. Why, of course. And what's inside? Something to vanquish them with? Perfect. So, how does it open? We'll need several keys. I found a note from the architect who conceived the mechanism in Mortimer's secret study. We have to first gather 5 objects before we try anything. Are the 5 objects the keys? Exactly. We have the Clement III cross, the nails, the Gutenberg Bible, the exegesis of Judas, an armillary sphere, and all we need to match up the dates between the different calendars. So. Some nails? Don't ask me. I'm not the one who made the mechanism, you know. When I arrived, there were already a few of them inserted, so I didn't have to worry about those. On the other hand, I remember seeing some in Mortimer's secret study, behind his nightmare. In a golden cup? Yes. Yes, I saw them too. Perfect. It will be easy for you to find them then. You need 3 of them. Very well. You remember what to do about the rollers. 1191 to enter, and 6466 to exit. Of course. One last thing before you go. Be very careful. If you come across anyone, they can all potentially be spies of Mortimer or Holm. Don't ever confide in anyone because a demon can slip inside them at any moment. Wait, not all of them though. Take Washington. Especially Washington. He's been conditioned by Mortimer for years. Look at them, for crying out loud. How do you explain their behavior otherwise? The most influential politicians in the Western world gather together without the least protection, without a single aid to assist them, to participate in a conference during which the guests start dropping like flies. Me, Adams, Peru, Hillsborough. Look at the number of calamities that have happened over the past few days. And not one of them has asked to leave the island? Do you find that normal? You'll see. Go up to the manor to look for the keys, and I wager not one of them will speak to you about my being in Emily's room. Do you think so? Go on, you'll see. And come back with all the objects in one go. Time is against us. And remember, the code to get out of the secret office is 6466. Ich habe irgendwie das Gefühl, das mit den Dämonen hat jetzt ein bisschen Überhand genommen. Jesus. Aber warum haust der Dämon Mortimer in dem Haus, wo er auch noch das Mittel, um ihn selber zu vernichten, auch noch lagert? Wozu braucht er das? Haben wir mehrere Dämonenfraktionen? Macht das überhaupt Sinn? Ist die alte gestört? Wobei, die hat ja gerade mal frisch die Hand abgehackt. Sowas wie Antibiotika, Alter. A Byzant from the Byzantine Empire. Famous cross of Clement III. Perfect. And 1 key found. So, jetzt haben wir zumindest das Cross. Random. Ja, das mit dem Mond ist ein bisschen schwer zu schlucken, aber ich glaube, die flippt einfach nur aus. Ich biete hier echt noch was. Gut, dass ich mir den Detektiv-Trade genommen habe. So, also wir haben es jetzt mit Dämonen springenden, effektiv Dämonen-Guarul zu tun oder so. Okay. Dann gehen wir erstmal direkt in Mortimers Büro, holen uns die Nägel. Oder auf dem Weg dahin machen wir uns nochmal so ein lecker Sandwich. Mit Thunfisch und Mayo.
Das ist nämlich das Geheimnis von dem Thunfisch Sandwich. Mayo. Ganz recht, Mayo in ein Thunfisch Sandwich. Das verleiht ihm mehr Flavor. Okay. Das Problem ist, ich habe jetzt alle meine Skillpunkte aufgebraucht und habe jetzt meinen... Ich meine, jetzt wo wir effektiv alle verdächtigen, kann ich jetzt effektiv jegliche Pretense sein lassen. Ich baue mir hier nicht mehr eine Base auf, sondern raubt die jetzt einfach alle aus. Für jedes Geheimnis, das die haben. So, jetzt wollen wir erstmal die Judas bieten. Right. Let's see if the statues are in place yet. Ja, die sind doch schon in place. Oh. That statue is not positioned correctly. Das ist korrekt. Das ist korrekt. Shield toward the sword. Well, that's good. The statue is already in the right place. The lantern is already in the right position, turned toward the shield. The sword toward the Gorgon. That's good. It's in the right... That statue is not positioned Ach, correctly. zum Schild. Ah. Open sesame. The Ring of the Nibelungs. Even if Mortimer is several centuries old, I don't see what part he has in this legend. So that's the exegesis of Judas. I hope Mortimer doesn't read it very often, otherwise he's going to notice that someone's stolen it. But that's just too bad. I need it. Crazy mit den unsterblichen Dämonen, aber okay, mehr brauchen wir hier nicht. Right. I've got what I need. Now let's not waste any more time. Dann macht die Box der Pandora nicht mehr auf. Oder vielleicht soll ich sie doch noch mal aufmachen. Ah, ist auch zu spät. Ist egal. Brauche ich nicht, brauche ich nicht, brauche ich nicht. So, dann. Right. It's definitely an armillary sphere, but I have to find one that I can take with me. Otherwise, I risk drawing too much attention to my comings and goings. Now, where can I find a smaller one? The Last Supper by Leonardo da Vinci. The last day before his crucifixion, Jesus announces that he will be betrayed by one of his disciples. Gehen wir noch mal in die Richtung. Ich glaube, ich weiß nicht, ob das mit dem Dämon würde Sinn machen, aber das würde ja heißen, dass ich dann auch irgendwie einer bin. A fragment of amber. Oder dich? Weil ich kann halt auch in die Dinger springen. Oder ich kann gar nicht in die Dinger springen und der springt halt. Das würde natürlich Sinn machen, wenn der Dämon in mich reinspringt und ich komme halt mit. There's the alchemical symbol of the earth on the lid. Okay, Royal Jelly. Das würde eigentlich eher Sinn machen. Golden elixir.
Okay, das mit dem Durchsuch hätte ich mir vielleicht auch Maximum geben sollen. Okay, sammeln wir erstmal die ganzen Dinger, damit wir das Safe öffnen und dann den Dämonen irgendwie besiegen können. Oder falls es das überhaupt ein Dämon ist. Aber ich sag mal, ich tippe aus Außerirdischen. Immer auf die Außerirdischen tippen. Aber die hat da echt schon einen Punkt gebracht. Ne? So Präsident, hier sterben Leute links und rechts. Bei diesen ganzen Staatsoberhäupter sitzen einfach nur da, so, ja, ich bleib mal trotzdem hier. Wobei 1700, keine Ahnung, 92, waren die vielleicht noch ein bisschen härter drauf. So, ein paar Leute gestorben, ja und? Sterben jeden Tag. Was mich auch wundert, für so einen Geheimbund haben die wenig Rituale eigentlich. Ich hätte irgendwie gedacht, zumindest irgendwie, keine Ahnung, ein Go, irgendwie so ein Ziegeschlachten oder so. Warum liegt hier so viel goldenes Elixier? Oder so ein Ritualboard. Das ist alles viel zu gesittet hier. Hey, these look like pages taken from an ancient encyclopedia. There's a pattern with 5 circles on this chest. Ja, ich will jetzt mein Jelly nicht dafür aufbrauchen, hier irgendeine Kiste aufzumachen. Aber wir machen es trotzdem. There's a pattern with 5 circles on this chest. I have no space left. I'll retrieve it later. I have no space left. Okay, dann haben wir wenigstens goldenes Elixier jetzt im Vorrat. Okay. War es irgendwie wert? Eventuell sollte ich nicht mehr mit irgendwem reden. Warum steht Napoleon jetzt da so? Das ist aber eigentlich auch eine gute Frage. Warum haut der denn nicht ab? Ist doch ein... Warte mal, der Mordfall ist immer noch nicht aufgeklärt worden, warum die Alte gestorben ist. Haben wir das an Emily oder an Emma rangehängt? Godoy ist auch noch hier. Also was, wir bleiben mal laserfokussiert auf unsere Mission und lassen uns nicht in irgendwas reinziehen und tippen irgendwie den Dämon, falls es einen gibt, auf. Und wenn ich mit keinem geredet habe, habe ich auch mit kein Alibi, wenn jetzt halt gleich wieder irgendwie wer stirbt. Okay. Das scheint kein guter Plan zu sein. Right. I've retrieved everything. Ja gut, ich hatte hier noch mal ein bisschen. Oh, warte, was war das? Ah, nee, gar nichts. Amber crystals. Nice. Prince of Amber. Oh, mehr Punkte. Ah, okay. Wer hätte das gedacht? Das Farmen sich mal lohnt. Okay, dann gehen wir gleich nochmal ins
Suspicious. The Miller brothers. Mother expressly forbade me from reading it. So, und dann gehen wir gleich in Mortimers Study. Und mit gleich meine ich jetzt. Warte mal, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Etagen. Das Ding hier 8 Etagen und wir können uns nur in 3 bewegen. Hat da jemand beim Gebäudebau geplant? Skandal! So. Okay, das mit dem Jelly hat sich echt gelohnt. Jetzt habe ich erstmal 3 extra Punkte. Cool. Ist eigentlich hier noch irgendwie ein Jelly? Okay. Ich bleibe jetzt erstmal bei dem Plan, mit niemandem mehr zu reden, bis ich alles habe. Konzentriere mich das erstmal. Vorausgesetzt, Mortimer kommt nicht und zieht mir noch einen über den Löris, über den Schädel. Aber ich habe jetzt eigentlich genug an Ressourcen. Ich habe jetzt nur keine. Duchess Emily Hillsborough. Mit niemandem reden, weiter zum Büro. Jetzt müssen wir nicht mehr plündern, wir haben genug Jelly. Warte mal. Machst du mal Lacker denn hier? Ach so, ja. Warte mal, Mortimer hat mir gesagt. Sorry, sir, but Mr. Peru is not seeing visitors at the moment. Ja, He's resting. ist sie And is to see no one. Sedated, Mann. Sonst noch irgendjemand hier? Nope. Deswegen habe ich schon durchsucht. Dann, warte mal, hier ist noch eine. War nicht noch. War denn die Box hier? Wie war denn hier die Box? Muss ich denn hier etwa jetzt den Schwaben auslassen? Jetzt habe ich ja gerade einen ganz fiesen Verdacht. Wenn das mit dem Dämon wirklich stimmt, dann kann er sich wahrscheinlich auch in Tiere einbimmeln. Ja, Space, alles fresh und knusprig. Yeah, kaputt, man! Ja, doch, relativ fresh und knusprig. Ich hab Ohrwurm im Kopf. Und selbst, alles gut? Alles fresh und knusprig. Hab heute sogar mal einen Salat gegessen. Der war aber nicht mehr ganz so knusprig. Right. This time, it'll be a lot quicker. If I remember rightly, the code was 1191. Ja, lass mich doch eingeben. Ich will kurz hier das Fahrradschloss gesagt.
Geil, wenn wir auch als Fleisch und Knusprig. Yay! Super Kabuki-Man. Of course. Genieß den Abend. Gönn dir eine Leckerei. Oder auch 2. Oder 3. Gut, das haben wir ja alle schon durchsucht. Weaknesses of the Human Psyche by Wilhelm Trimor. Wilhelm Trimor. Trimor. An anagram of Mortimer. Wow. Arrogant enough to publish writings on mental control, in full view of everyone. I wonder who he's writing for. If Mortimer's plan succeeds, the United States will indeed double in size. Ich bin gerade am Döner futtern. Ja, It would mean the end Döner. of the Spanish presence in North Döner America. mit allem ist ja halb wissenschaftlich erwiesen. Eine vollwertige Mahlzeit. It's locked. Wo sind denn hier die Nails? There. Those are the nails I was looking for. Ja, wir weitergekommen. Muss ich erstmal noch mal wieder zurück ein paar Dinge sammeln. Wir haben unsere Mutter gefunden. Feathers. Pigeons, probably. Looks like obsidian or onyx. It must weigh a ton. What on earth could that be? Weiß ich vergessen, dass du deine Mutter gefunden hast. Ja, da haben wir gerade angefangen. Ich habe ein bisschen Warframe gespielt, deshalb hatte ich ein bisschen. Das Stream ist ein bisschen länger. So, jetzt sind wir auf der Suche nach. Jetzt müssen wir noch die Bibel finden. Eine Bibel finden. Und eine Sphere. Eine Armiliary Sphere. A chest with a motif representing the alchemical symbol of fire. Alter, was ist denn hier drin? Jetzt gehe ich aber echt durchs. Okay, das war Griffins Klo. Aber irgendwie, ich weiß nicht, ich kaufe das doch nicht ab mit den Dämonen. Also ja gut, wir haben halt hier supernatural stuff. A hand of tarot cards. I should have learned my lessons in card reading a little better. Aber dass wir hier nicht durch die Tür kommen, das stört mich schon ein bisschen. The map of Europe. Someone's written 26 million in France.
ich aufpassen, was ich analysiere. Ich habe nicht mehr so viele Skillpunkte frei, aber wir müssen irgendwie mal in die Haie gehen. Generieren. Irgendetwas muss hier doch noch sein. So, wir müssen die Sphere finden, aber hier gibt es keine Sphere. Okay, gehen wir erstmal weiter. Suchen wir dann erstmal die Bibel, die Emma irgendwie hatte. Wobei, warum gibt er mir jetzt die Option zu bleiben? Ah! Ich kann nicht zu lange bleiben. Ich habe aber eigentlich alles erforscht. Okay, hau mal ab. All right, come on. Let's get out of here. 6466, if I remember correctly. Ja, ich muss noch nicht mal eingeben. A painting. It looks unfinished. A piece by Lord Mortimer, I presume. A rather avant-garde technique. The Titan against men. How ironic. Ah, ich tippe immer noch auf Aliens. Kiek. So, wir haben die Nägel. So. So, das heißt, wir müssen auch die Sphäre finden. Aber eine Miniaturversion von der großen Sphäre. Ja gut, dann kann ich ja jeglichen Vorsatz fallen lassen. Wir suchen jetzt alle Räume. Louis. Glad you're here. Blasted. He's gonna... This got turtled. Someone threw you off balance. The cost of every points in your skill. Oh. Talk about my mother. Come and see what I've found. There are pieces of paper in the ashes of the chimney. Someone's been burning something here. Incredible. He doesn't seem to want to speak to me about what happened between my mother and the Hillsborough sisters. Show me a little. Look, it's possible to distinguish two different writing styles. The rest of the correspondence between my mother and Emma. Someone tried to burn an exchange of messages. I'm certain. There must be more. Shit. What on earth is he doing? If you want my opinion, a servant must have burnt some old papers, that's all. Why, of course. You very nearly made me think that you were trying to hide something, Louis. God no, damn it, I'm sure there must be other hidden messages. He won't let go. He's going to work his way back to the Bible if he continues. Okay, Firpo. Dante's Paradise. Raise your head and be reassured. For what comes up here from the mortal world must ripen in our rays. The Bible's still there. So, jetzt haben wir die Sphere. Manchmal mein Gedächtnis, Alter. So, wo kriegen wir die jetzt her? Aber wird er gedacht. Warte mal. Gehen wir nochmal zu Washington. Immunity. So, er kann nicht. Also, er hat. Zumindest merkt er, wenn er manipuliert wird. Bye bye, Mr. President. Lässt natürlich jetzt die Theorie fallen, dass er halt so ein manipulierter kleiner Lakai ist, aber ein bisschen fallen. Okay, zu Emma. Warte. Napoleon ist gar nicht in seinem Zimmer, ne? Eventuell hat er die.
The Prince by Machiavelli. A perfect read for anyone with a surfeit of ambition. That might come in handy. Discovered Immunity. Was? Weil er Machiavelli liest? Immunity Politics. Ah, okay. Aber es ist eigentlich besser, die Immunitäten von den ganzen Malakern hier zu kennen, aber... Kann ich nicht in sein Schlafzimmer? A bicorn decorated with a cockade. It must belong to a French soldier. Gut, dann halte ich mich zumindest bei Napoleon von Politics fern. Weil, wie wir in seiner Eroberungskampagne von Saint-Dimas gelernt haben, Napoleon gewinnt immer. Das war eine echt exzellent. Amiral Sphere. Ich weiß nicht, Emma hebe ich mir erstmal später auf, die alte. Godoy war unten. Das heißt, wir können den nicht hier erstmal durchsuchen. Manuel Godoy, a painting of himself in his room. Now that's not going to help him develop a sense of modesty. Don Quixote. Talking without thinking is like shooting without taking aim. I have to think about that one. Sphäre ist nicht hier. Sphäre war nie hier. Gut, warum sollte der sowas haben? Warte mal, ich gehe mal in meinen eigenen Raum. Das wäre natürlich der allergrößte Joke. Wobei, dann würde ich auch sagen, irgendjemand hat die hier platziert. Inferno by Dante. Abandon hope, all ye who enter here. Lovely lectures Mortimer is giving to his guests. Very jolly. Ah, jetzt brenne ich schon wieder durch den ganzen Jelly durch. Ja, das kann ich jetzt nicht machen. Scheiße. Ich muss jetzt echt mal ein bisschen wählerischer sein, dass ich alles so anlocke. Okay, wäre auch zu schön gewesen, wenn die hier wäre. Aber eine Amiral Sphere müsste eigentlich irgendwo sein in einem... sowas wie einem Kartenraum. Piaggi, der ist noch irgendwie... Er kann ja noch an seinem Raum sein. Was das hier für ein Raum ist, weiß der Teufel, ist irgendwie der einzige Moment, der sich bisher nie geöffnet hat. George Washington ist am Rumlaufen in anderen Räumen. So, everything goes. So, nicht so lange hier rumlaufen.
map of Connecticut. My dear George, I'd like to invite you to join me as planned at my place. Kenn ich schon. Aha. Alter, aber den muss man echt noch 2 raushauen. Warte mal, hat nicht Godoy irgendwie hier noch einen auf die Fresse gekriegt? Oder war der tot? A fragment of amber. Ah nee, das war beim Dingens. Egal, wir müssen jetzt langsam echt mal ein paar Risks reingehen. Vorher wollte ich es mir eigentlich nicht hier mit den Malakern verscherzen. Golden elixir. Golden elixir. A table of alchemical symbols. Someone circled the zinc symbol. Das sieht doch mal nach einem... nach einem Rätsel aus. The signs of obscurantism. A chest locked with a 4-letter code. Surely a word close to the owner's heart. Lass mich raten, es ist Zick. Was Zick mit K oder was mit C? War mit C. Haha. So, aber egal, das war nicht das, was ich gesucht habe. Ah! Das habe ich gesucht. Armillary sphere. Perfect. That will save me some time. I only hope that he isn't going to realize it right away. Wie findest du das Game? Ich finde das irgendwie nice, was ich bis jetzt irgendwie gesehen habe. Geil, Finale! Wir haben die Dingens gefunden. Dingens? So, ab zurück nach unten. Also ich bin beeindruckt. Amber. Ich bin sogar äußerst beeindruckt. Ich bin sogar äußerst beeindruckt. Das hat cooles, also ich denke mal, so nimmt auf jeden Fall, also so teuer ist der mittlerweile nicht mehr, aber das ist schon, hat ein cooles, ja, Konversations-Battle-System. Da können sich mal echt so Point-and-Click-Adventure echt mal was abschneiden. Man muss aber ein bisschen aufmerksam sein, aber, weil ich habe ein paar Fehler gemacht. Bei, ja, im Sinne von Zuhören. Aber nicht, dass das nicht irgendwie schon immer meine Fehlerei war. So, raus. Das ist so ein schönes Ding. Die jeweiligen Episoden sind auch nicht so lang. Spacey und zuhören. Nein! So. Aber ich muss sagen, man hat sich hier Mühe gegeben. Ich weiß noch nicht genau, wohin das jetzt hier läuft. Ich bin gerade erst zur Hälfte durch. Das Haus hier ist eindrucksvoll. Ja, es hat so eine riesen Mansion. Aber man hat sich hier echt aufs Wesentliche bezogen, weißt du? Du kannst hier Dinge suchen, aber du sammelst halt keinen Dreck ein.
Circe turning Ulysses' companions back into humans. Ja, alles hat irgendwie so eine Bewandtnis, aber wie das halt die Bewandtnis ist, ist halt so eine Sache. Und ja, geht halt auf Dialoge. Also effektiv ist das eigentlich so gefühlt so ein besseres Point-and-Click-Adventure. Ja, aber es wirkt auch so, keine Ahnung, so stylisch halt periodisch irgendwie, dass das halt irgendwie so eine Geheimgesellschaft ist im 18. Jahrhundert. PNC Next Level. Ja, aber also, ne, weil die QTEs sind wirklich hier so quasi versteckt, eigentlich nicht wirklich so QTEs in your face. Wenn denn mal welche kommen. Oder ist da eine gute Space? Ja. Klar, die Werbeeinnahmen bei Twitch finanzieren mir meine Villa. Keck. Cutie Light. Ja, und der Rest ist aber halt einfach nur Skillsystem, wie du es anwendest. Und wenn du Fehler machst, dann hast du halt einfach nicht zugehört. Oder die Rätsel nicht verstanden. Ja, sagt der EMP ja auch, hier bei dem Gartenrätsel hat der echt lange gebraucht und musste goggeln. Ja, also die Rätsel teilweise waren schon, das war schon, ja, knackig, würde ich sagen. Aber du kannst halt mit deinem Skillsystem dir halt entgegenwirken. Und das Klassensystem hier, was du am Anfang hattest, trägt sich halt durch. Hilft halt, dass du so ein paar Abilities irgendwie ausmaxst. Also ich habe jetzt nur eine Psychologie ausgemaxt. Also ne, du hast ja hier dein Inventory. Dann hast du ja auch hier deine Leute hier, die haben halt Schwächen und Stärken. Das musst du halt rausfinden. Das findest du im Dialog mit denen raus, aber du musst halt aufpassen. Map ist wertlos, aber hier so minimalistisches Skillsystem. Was eigentlich war. Gibt es das auch in Deutsch oder nur gibt's das auch auf Deutsch oder nur in Englisch? Ja, und dann kriegst du auch noch. Warte mal. Das muss ich mal nachgucken. The Council. Full Audio gibt es nur auf Englisch, aber du kriegst halt Interface und Subtitles auf Deutsch. Gibt es auch französische Subtitles, spanische Subtitles und russische Subtitles. Auch sogar gerade im Sale für 2,99. Warte mal. Play Game for free. Ich glaube, du kannst sogar die erste Season kannst du sogar kostenlos einfach spielen, um reinzuschnuppern. Und wenn du halt den Rest haben willst, dann musst du halt die Complete Season kaufen. Warte mal. The Council for free. Ja, ich glaube, die Season 1 war, Episode 1 war frei. Also zum Reinschnuppern. Und wer es dann haben will, 2,99 im Sale, irgendwie bis 4. Januar. Aber das ist immer wieder im Sale irgendwie, also da muss man sich keinen Kopf machen. So. Ja, und dann, je nachdem, achso, und das ist auch noch etwas, was aber, weiß ich jetzt noch nicht ganz gereilt habe, wie das reingeht. Je nachdem, ob du failst oder gewinnst oder irgendwelche Entscheidungen triffst, kriegst du auch noch so Trades. Und die geben dir entweder Plus oder Minus irgendetwas. Ne, als der Peru die alte voll verkloppt hat, habe ich irgendwie so Coward gekriegt oder so. Oder, ja. Also ja, könnte man echt schon sagen, so PNC Next Level irgendwie.
Also Season 1 kostenlos kann man immer noch spielen. Und wer es dann haben will, wartet einfach auf den Sale. Eigentlich wie bei allem anderen auch, aber dass die Episode 1 einfach kostet, also so eine Demo ist immer eigentlich so eine mächtige Aussage immer. Dass man, also nicht immer, aber bei so kleineren Dingen. Wobei ich sagen muss, die erste Episode war eigentlich bisher die schwächste. Den anderen ging es halt richtig ab, aber man muss halt irgendwie reingeführt werden in das Interface und so. So, Bruder! So, good. You've managed to gather all the keys. Yes, that's right. I have everything. What should I start with? Place the Clement III cross on the console. Then you have to put the nails on the disc of the door. What theme did you start with? As the fresco shows the birth of Christ, I placed one nail in Bethlehem, one in chapter 2, and one in verse 6. The iris opened a little. I thought it was normal. Behind the aperture of the iris, there is a duct in which I put my hand. I felt something like a valve at the bottom. I thought by turning it the door would open, or the iris would open completely, or something else would happen. Instead, I felt something like an axe cut off my hand. I really thought it was the end of me. What did you do then? Well, although I had made some unfortunate choices, I was lucky in that Mortimer was well stocked with drugs. I raided his supplies of medicine. What hole should I put the nails in? Well, I can't really advise you there, because I haven't exactly made the best choices myself. All I can say is that you have to insert one to choose a town, one to choose a chapter, and one to choose a verse. All right, my turn now. Go ahead, impress me. I'll shut up and let you concentrate. Jetzt muss ich aber hier gewisse Dinge doch in Frage stellen. Was ist, wenn der Dämon in ihr ist? Und das ist, wie angekündigt, schon irgendwie sowas wie ein Test. The cycle of the moons has nothing to do with what I'm doing right now. This exegesis contains comments from Judas on the different Gospels. It only contains certain chapters and verses, and the chapters are indicated by Roman numerals. The lexicon refers to different chapters and verses from the exegesis of Judas. Chapter 1, verse 9. Jesus was baptized by John in Jordan on the 9th of Hesvan, 3852. Chapter 1, verse 9. And it came to pass in those days that Jesus came from Nazareth of Galilee, and was baptized by John in Jordan. And coming up out of the water, he saw the heavens opened, and the Spirit like a dove descending upon him. Chapter 1, verse 9. Jesus was baptized by John in Jordan on the 9th of Hesvan, 3852. Warte mal. Was ist das hier für ein Bild?
Analyze the fresco. The fresco clearly shows the birth of Christ. Louis, I can assure you that that is not the solution to this enigma. This fresco's only purpose is to mislead. I know that now. Please, focus on another theme about Christ. We'll have to trust her. No, I don't. You could see that the paint is come off in parts. It's difficult to see what was there, but I can distinguish the letters N-R-I. Nothing more. Understand the acronym NRI? Why, of course. They're part of the initials INRI that you can find on the cross of Jesus at his crucifixion. Yes, it's definitely a representation of the birth of Christ, but some of the details have flaked away. I can't see any other clues. One thing is for sure, this enigma deals with the life of Jesus, like my mother said. The birth of Jesus. It looks like there are 3 types of inscriptions. Jesu Christi. Der Junge 6670 ist in Metro Last Light. Der ist ja natürlich fürs Ende aufgespart. Nice! Dass du wieder zurück zum Anfang musst und dann ein bestimmtes Ding machen musst. Kick! Also nehmen wir mal an, dass es hier nicht um die Geburt Christi geht. DLC-Level. Oh nein! Das sind die besten Level. Aber warum sollte das misleading sein? Außer natürlich, in der Judas-Bibel ist irgendwie... Baptized, Judgment, Next Thematics, Birth. Chapter 2, verse 6. Jesus was born of Mary and Joseph on the 22nd of Teveth at midnight, 3762, in the village of Bethlehem. Chapter 2, verse 6. And so it was that, while they were there, the days were accomplished that she should be delivered of a child. And she brought forth her firstborn son, and wrapped him in swaddling clothes, and laid him in a manger, because there was no room for them in the inn. And there were in the same country shepherds abiding in the field, keeping watch over their flock by night. And lo, the angel of the Lord came upon them, and the glory of the Lord shone round about them, and they were sore afraid. What theme did you start with? As the fresco shows the birth of Christ, I placed 1 nail in Bethlehem, 1 in chapter 2, and 1 in verse 6. The iris opened a little. I thought it was normal. Behind the aperture of the iris, there is a duct in which I put my hand. I felt something like a valve at the bottom. I thought by turning it the door would open, or the iris would open completely, or something else would happen. Instead, I felt something like an axe cut off my hand. I really thought it was the end of me. What did you do then? Well, although I had made some unfortunate choices, I was lucky in that Mortimer was well stocked with drugs. I raided his supplies of medicine.
trotzdem ein bisschen verarscht von der. Erstmal eine Runde bluten. Das ist halt der Punkt. Hand ab. Raided sein Medicine Supply. Ist hier in diesem Mausoleum durchgeblutet. Steht hier, als hätte sie keine Schmerzen, und so gut sind die Anästhetiker damals nicht gewesen. Und das nicht Game of Thrones, wo du für jeden scheiß Milk of the Poppy dir reinziehst, wie irgendwie Milch. Das haben die auch in der Serie echt versaut mit dem Milk of the Poppy Bullshit. Das Geilste war, wo dann irgendwie Arya in so einen Stadtfluss reingesprungen ist, der voll mit Kot und allem ist. Bauch aufgeschlitzt und die überlebt das dann einfach mit einem Schluck Milk of the Poppy. Boop. Lürk. Dann reden wir doch mal über Opposite Day. Geburt von Christi. Jesus von Nazareth. Dann machen wir mal Opposite Day, wa? Judgment, Crucifixion. Wann war er denn eigentlich wirklich tot? Denk mal. Das macht wenig Sinn. Chapter 19, verse 17. Jesus was crucified on the 8th of Nisan, 3793, in a place near Jerusalem. The Romans put a crown of thorns on his head. Chapter 19, verse 17. And he, bearing his cross, went forth into a place called the place of a skull, which is called in the Hebrew Golgotha, where they crucified him, and 2 others with him, on either side, and Jesus in the midst. Nee, warte mal, ich wollte das doch nicht. Cross is stuck in the mechanism. I can't do anything. Warte mal, ich wollte das nicht drücken. Ah. Abu Ghosh, Jordan, Jerusalem, Golgotha, Nazareth, Bethlehem, Bethesda. Boo! Rollen wir das einfach mal auf. Mortimer betreibt eine Geheimgesellschaft, in der er die Geschicke der Welt kontrolliert. Eventuell ist er wirklich nur an Judgment Day interessiert. Chapter 10, verse 30. I and the Father are one. Warte mal. Das kann ja nur begrenzt 9, 3, 22, 17, 6, nee, 9, 2, 13. Im eigentlichen Gebäude waren halt aber auch die Kruzifizierung, letzte Abendmahl und die Geburt drin. Chapter 24, verse 3. Jesus rose from the dead on the 14th of Nisan,
3793, in Nazareth. He appeared with a halo above his head. Also wir haben auch 6 Dates zu choosen. It looks like there are 3 types of inscriptions. Ich habe keinen Anhaltspunkt mit Mortimer hier. Ich gehe noch mal in sein Büro. Ich brauche mehr Informationen. Irgendwie einen Einblick in seinen Gedankengang. Es sind 6 verschiedene Optionen. Irgendetwas, womit ich ihn irgendwie festnageln kann. Ich meine, hier haben wir die Kruzifix, Last Supper. Könnte es jetzt einfach so der Reverse-Ingenieur sein und einfach, okay, was hat der denn nicht hier irgendwie rumfliegen? Ich gehe nochmal zurück in sein Büro. Auch irgendwie ein Ansatzpunkt, weil sonst... Das Rätsel löst sich nicht von selbst. Jetzt natürlich aber alle meine Punkte unnütz. Ich brauche nur das Thema, wovon der halt abgeht, aber es ist augenscheinlich nicht die Geburt Christus. Und der Tod wird nicht in den Dingen behandelt hier, also muss es irgendetwas anderes sein, aber wenn er die Menschheit kontrollieren will. Oder er tut es ja. Zeus hier, der kommt aus irgendeinem Grund nicht in der Bibel vor.
Familienbuch von seiner Familie. Was war nochmal das Bild? Ah. Painting. It looks unfinished. A piece by Lord Mortimer, I presume. A rather avant-garde technique. The Titan against men. How ironic. Titan against man. Okay, wir kommen nicht mehr rein. Titan against man. Haut er denn ab? Er dreht sich um und geht. So. Und ist auch noch nackig. Ja, gutes Thema. Wie übertragen wir das jetzt? Nach Möglichkeit. Ne, ich ziehe hier keinen mit rein. Wir gehen runter. A Chinese coin. Was war das mit diesen Coins hier immer? Aber die Coins kommen aus aller Herren und Länder, ne? Da mache ich eben Leap of Faith. Mal gucken, was rauskommt. Ich nehme an, ich werde auf jeden Fall eine Hand verlieren. Ich kann hier echt nur noch raten. Warte mal. Hier war doch das gesamte Thema, hier war doch irgendwie die griechische Sagenwelt oder griechische Geschichte, oder? Carmelite water. They say that if you drink this, it gives you a real boost. Gut, haben wir zumindest das Carmelite Water. Sehr schön. Wieder auf Max. Vielleicht sollte der echt mal irgendwie so einen Rucksack mitnehmen. Dann haben wir ihn hinaus. Nichts. Ja, hier ist nichts. Okay, das hier ist aber echt eine Nuss. Wir haben nur Mortimer.
was wissen wir eigentlich über den? Immunity to Science. Lord William Alexander Mortimer, Marquis of Westfordshire and peer of Great Britain, is an extremely rich English aristocrat. As discreet as he is influential, an investor of talent, Mortimer's success in business was masterful. He finished by withdrawing from the public arena and isolating himself more and more often on his private island. A major patron of the arts, he finances a large number of artists in diverse fields and takes great pleasure in bringing together unexpected personalities. He does the same with the greats of this world. Men of influence and men of state of the time. He regularly organizes social gatherings on his private island off the coast of England. Alter, das ist noch nicht mal irgendwie eine 1 zu irgendwie Chance. Das ist... Chapter 3, verse 18. Words truly pronounced in Abagash. Chapter 3, verse 18. He that believeth in him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. Chapter 3, verse 18. He that believeth in him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. Gehen wir mal die Themes durch. Irgendwie muss da was sein. Chapter 1, verse 9. Jesus was baptized by John in Jordan on the 9th of Hesvan, 3852. Chapter 1, verse 9. And it came to pass in those days that Jesus came from Nazareth of Galilee, and was baptized by John in Jordan. And coming up out of the water, he saw the heavens opened, and the Spirit like a dove descending upon him. Chapter 10, verse 30. I and the Father are one. Chapter 10, verse 30. I and my Father are one. Chapter 19, verse 17. Jesus was crucified on the 8th of Nisan, 3793, in a place near Jerusalem. The Romans put a crown of thorns on his head. Chapter 19, verse 17. And he, bearing his cross, went forth into a place called the place of a skull, which is called in the Hebrew Golgotha, where they crucified him, and 2 others with him, on either side, and Jesus in the midst. Chapter 14, verse 22. On the 7th of Nisan, 3793, Jesus shared his Last Supper in the cenacle in Jerusalem. Chapter 14, verse 22. And as they did eat, Jesus took bread and blessed and broke it, and gave to them and said, Take, eat. This is my body. And he took the cup, and when he'd given thanks, he gave it to them, and they all drank of it. Chapter 5, verse 2.
Jesus cures the sick and lame on the 8th of Adar, 3791, in Jerusalem, at the pool of Bethesda. All stand and fling away their canes. Chapter 5, verse 2. Now, there is at Jerusalem, by the sheep market, a pool, which is called, in the Hebrew tongue, Bethesda, having 5 porches. In these lay a great multitude of impotent folk, of the blind, halting, and withered, waiting for the moving of the water. Jesus saith unto him, Rise, take up thy bed, and walk. And immediately the man was made whole, and took up his bed, and walked. And on the same day was the Sabbath. Chapter 24, verse 3. Jesus rose from the dead on the 14th of Nisan, 3793, in Nazareth. He appeared with a halo above his head. Chapter 24, verse 3. But when they entered, they did not find the body of the Lord Jesus. While they were wondering about this, suddenly 2 men in clothes that gleamed like lightning stood beside them. In their fright, the women bowed down with their faces to the ground. But the men said to them, Why do you look for the living among the dead? He is not here, he has risen. Remember how he told you while he was still with you in Galilee. Warte mal. Wenn das mit den Dämonen stimmt, und die können sich immer wieder irgendwelche Leute aussehen, dann sind es ja eigentlich... Okay, Galilee ist es nicht. Also es muss eine von diesen 6 Städten... 1, 2, 3, 4... Okay, 7 Städten sein. Chapter 3, verse 18. Words truly pronounced in Abagash. Chapter 3, verse 18. He that believeth in him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. Das ist echt mal ein Pfund, ey. Okay, es ist definitiv nicht die Birth. Chapter 5, verse 2. Jesus cures the sick and lame on the 8th of Adar, 3791, in Jerusalem, at the pool of Bethesda. All stand and fling away their canes. Chapter 3, verse 18. Words truly pronounced in Abagash. Chapter 3, verse 18. He that believeth in him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. Chapter 3, verse 18. Words truly pronounced in Abagash. Chapter 14, verse 22. On the 7th of Nisan, 3793, Jesus shared his Last Supper in the Cenacle in Jerusalem.
Chapter 1, verse 9. Jesus was baptized by John in Jordan on the 9th of Hesvan, 3852. Ich glaube, ich muss das hier gegenhalten, gegen die Notizen, die ich gemacht habe. Chapter 24, verse 3. Jesus rose from the dead on the 14th of Nisan, 3793, in Nazareth. He appeared with a halo above his head. Chapter 24, verse 3. But when they entered, they did not find the body of the Lord Jesus. While they were wondering about this, suddenly, two men in clothes that gleamed like lightning stood beside them. In their fright, the women bowed down with their faces to the ground. But the men said to them, "Why do you look for the living among the dead? He is not here. He has risen. Remember how he told you while he was still with you in Galilee." Ich glaube, das ist ein guter Punkt. Das deckt sich mit der Notiz. Aber es deckt sich nicht mit den Städten. Scheiße. Chapter 14, verse 22. On the 7th of Nisan, 3793, Jesus shared his Last Supper in the Cenacle in Jerusalem. Welche Stadt ist das nochmal? Jordan, Abu Ghush, Golgothea. Chapter 24, verse 3. Jesus rose from the dead on the 14th of Nisan, 3793, in Nazareth. He appeared with a halo above his head. Chapter 24, verse 3. But when they entered, they did not find the body of the Lord Jesus. While they were wondering about this, suddenly, two men in clothes that gleamed like lightning stood beside them. In their fright, the women bowed down with their faces to the ground. But the men said to them, "Why do you look for the living among the dead? He is not here. He has risen. Remember how he told you while he was still with you in Galilee." Chapter 24, verse 3. Jesus rose from the dead on the 14th of Nisan, 3793, in Nazareth. He appeared with a halo above his head. Okay, wir haben's. Ich gehe mit der Wiederauferstehung. Shit, wir haben keine 24 hier. Doch, wir haben eine 24. Okay, das sieht gut aus. It works. I hadn't seen those other wheels. But I don't know, I find this theme too close to the one that I used.
Nee. Wenn die nicht sterben können und sich wieder auferstehen können, dann ist das für die eine Wiedergeburt. Und das ist einfach nur eine Korrelation, die vielleicht bin ich auch hier auf dem Holzweg. Egal. Ich gehe nach Gefühl. Das passt irgendwie. Wenn die denn recht hat. Aber wenn sie recht hat, dann sind das ja echt irgendwie... Also, ich sage jetzt nicht Dämonen oder Aliens, aber irgendwie... Die waren von Blitzen umgeben. Könnten natürlich jetzt auch Engel sein oder so. Oder einfach nur Zeus, der ein bisschen zu viel heiße Burritos gegessen hat. There must surely be a connection between the wheels. There are different icons on this wheel, but it looks like some of them can't be connected to the other wheels. I think I can make out each one of the icons apart from the one covered in blood. Going clockwise from the one I just mentioned, we have the halo that represents the resurrection. The waves represent the baptism of Jesus. It's more difficult to identify the next one. Maybe a crib, and in that case it's surely linked to the birth of Christ. The red herring that my mother followed. Then, the symbol represents the crown of thorns that Jesus wore during his crucifixion. The dove also represents the baptism. Certainly another red herring. Then comes the symbol of the Trinity. And finally, the candle that must stand for the Last Supper. This wheel contains several symbols made up of one or two figures and one letter. The highest figure does not exceed 31, and each letter corresponds to a month of the year. A for April, and M for March. I think these symbols must represent a specific date. M, 1A, 3J, 5. Wenn jetzt M für Millionen steht, dann ist es Frankreich, Lille. Weil er damals das auf der Map gehabt hat. Boah, Alter. This wheel represents the different moons. In the occult sciences, we represent the full moon by an X. As for the dark moon, called the new moon, in cults, it's often associated with something harmful. Look at this. There are notches between each of the wheels. So, I have to link the name of the town from the theme I've chosen to an icon, then to a date, and finally, the date to the moon. Also wenn wir jetzt nochmal mit der Resurrection bleiben, müssten wir dann die Mondphase rausfinden und dafür brauchen wir... Okay. Wenn es um Nazareth geht, Turn the Week of Icons. Dann drehen wir mal das... Warte mal. Was war noch in der Resurrection? Chapter 24, verse 3. Jesus rose from the dead on the 14th of Nisan, 3793, in Nazareth. He appeared with a halo above his head. Chapter 24, verse 3. But when they entered, they did not find the body of the Lord Jesus. While they were wondering about this, suddenly, 2 men in clothes that gleamed like lightning stood beside them. In their fright, the women bowed down with their faces to the ground, but the men said to them,
Why do you look for the living among the dead? He is not here. He has risen. Remember how he told you while he was still with you in Galilee. Okay, ist hier ein Halo-Zeichen? Das ist ein Thorn. Warte mal, welches davon ist das Halo? Halo, Master Chief. I think I can make out each one of the icons apart from the one covered in blood. Going clockwise from the one I just mentioned, we have the halo that represents the resurrection. The waves represent the baptism of Jesus. It's more difficult to identify the next one. Maybe a crib, and in that case it's surely linked to the birth of Christ. The red herring that my mother followed. Then, the symbol represents the crown of thorns that Jesus wore during his crucifixion. The dove also represents the baptism. Certainly another red herring. Then comes the symbol of the Trinity. And finally, the candle that must stand for the Last Supper. Würde aber eigentlich eher Sinn machen, wenn die Themes sich untereinander ändern. Warte mal, jetzt müssen wir nur den 1AJ. During new moon, the moon is entirely in the shadow. Then, the shadow moves from west to east, meaning left to right, and goes through the following states: waxing crescents, first quarter, waxing gibbous, full moon, waning gibbous, last quarter, waning crescent, and the cycle starts over with the full shadowed new moon. The moon shadow moves from west to east. Nissan. Thirteenth of Shaban, 607. Waxing mit gibbous. dem 3. April. 13th of Shaban, 607. Waxing gibbous. Waxing gibbous. During new moon, the moon is entirely in the shadow. Then, the shadow moves from west to east, meaning left to right, and goes through the following states: waxing crescents, first quarter, waxing gibbous, full moon, waning gibbous, last quarter, waning crescent, and the cycle starts over with the full shadowed new moon. Shit. So, nochmal der Wax, war das der 3.? Ah! Thirteenth of Shaban, 607. Waxing gibbous. The moon shadow moves from west to east.
During new moon, the moon is entirely in the shadow. Then, the shadow moves from west to east, meaning left to right, and goes through the following states: waxing crescents, first quarter, waxing gibbous, full moon, waning gibbous, last quarter, waning crescent, and the cycle starts over with the full shadowed new moon. Okay, dann haben wir das zumindest. Dann brauchen wir aber, was ist dann hier mit dem Buchstaben? Ah. Vielleicht ist das dann der 1. April. Weil die Kruzifix-Daten sind dann 14. Nissan 3793, 13. Schaban minus 607, 1. April 33. Und der Schaban war die Monde. Es bleibt eigentlich echt nur noch. Das. Vollmond. Wenn es das denn ist. Warte mal, der Schatten bewegt sich von links nach rechts. Okay. Es wird Zeit für ein bisschen Risk, wa? Let's see what combination corresponds to the chosen theme. Ja, super. Wie hat die Alte das jetzt hier wieder mit den Monden gedreht? Es gibt jetzt effektiv 2 Lösungen dazu. Also, dieses ist 13th of Shaban, 607, waxing gibbous. During new moon, the moon is entirely in the shadow. Then, the shadow moves from west to east, meaning left to right, and goes through the following states: waxing crescents, first quarter, waxing gibbous, full moon, waning gibbous, last quarter, waning crescent, and the cycle starts over with the full shadowed new moon. Okay, first quarter. Deswegen das Blut. Damit man das nicht sieht. Ah, ihr Penner, ey. Aber das Waxing Gibbing. Ah, verdammt. Da reicht mein Englisch nicht aus. Ah. Waxing Gibbings ist es ein Halbmond? During new moon, the moon is entirely in the shadow. Then, the shadow moves from west to east, meaning left to right, and goes through the following states: waxing crescents, first quarter, waxing gibbous, full moon, waning gibbous, last quarter,
waning crescent, and the cycle starts over with the full shadowed new moon. 13th of Shaban, 607. Waxing Das tut mir irgendwie ein bisschen viel zu schwer mit den Mondphasen. Feuerganger. Okay, ich nehme das Risiko auf mich. Entweder verliere ich jetzt eine Hand oder ich verliere jetzt keine. Oder ich habe es komplett. Die Details habe ich ja schon. Ich will keine Hand verlieren. It looks like there are 3 types of inscriptions. In the occult sciences, we represent the full moon by an X. As for the dark moon, called the new moon, in cults, it's often associated with something harmful. Okay, wir legen die Hand rein. I can feel the lever at the bottom. Good luck. No risk, no fun. I got my arm cut off. Nein! Ach, boah, habe ich eh nie gebraucht. Damit alles riskiert. Ich muss bei der Mondphase gepasst haben, ey. Ja, der armlose Spacey wandert umher. Jetzt kann er nur noch mit einer Hand Liebe machen. Ich meine, kämpfen. Damn it! So, jetzt gehen wir mal als der einarmige Bandit umher, wa? Keck. Shit. I sense that Mr. Peru is about to surprise us too. I believed in him. I followed him to the best of my ability. I championed his ideas, defended his decisions, and then, without even realizing it, I became lost. Now that I've told you everything, you want to take my place, do you? No. I am Emily. You are wasting your time. Louis knows very well how to tell us apart. Someone had the bang coming from the Duchess's room, and she isn't answering. Louis, you really must learn to conceal your weaknesses better, if you don't want your foes to use them against you. Our desire is to steer the destiny of our respective countries for the good of all, and to no longer suffer the random hazards of history. It is the natural order of things, Monsieur de Richet. There have always been men who govern other men. That is simply the way it is. History forgets them with a disconcerting facility. No one speaks about them, and yet they whisper in the ears of kings and presidents. Filthy swine! I'm going to open this damn door and skin you alive! You're not going to get the better of us! Mother? Louis,
You've come around. How do you feel? It hurts. Mother? I can't feel my arm. Louis, I had to cauterize it with what I could find. Where's my arm? We'll get through this, Louis. Don't worry. I think I found a solution. You'll see. We gotta leave. No, don't put your arm in there. Louis, we can't leave without it. It's our last chance. I need to see this through to the end. I must do it. We've done it, Louis. Look. Stubborn as a mule. Come on, up you get. I'll help you. Easy does it. You've lost a lot of blood. And now what? Let's take what we came for. Wait. I've got to know what I did wrong. That is one fearsome mechanism. In fact, if I hadn't watched you beforehand, I would never have found the right combination. Tell me, where did I go wrong? Muss am Ende gewesen sein. Well, how did you manage to crack the puzzle? Then I had to link the crown of thorns to the date of the crucifixion, according to the exegesis. But I failed to understand the first time. With that theme in mind, I chose 26M, which represents Verdammt, es war the doch ein 26th Themenwechsel. of March. To conclude, I had to use the armillary sphere to find the moon corresponding to the day of the crucifixion, which turned out to be in the first quarter. All that was left to do was to link all those elements on the same Bullshit, axis. Alter. Das ist euch fucking geraten, ey. Ja gut, vielleicht war das auch das Sinn und Zweck. Ah, ist ein bisschen schwieriger jetzt mit einem Arm. Was ist denn das hier? 1793. Das kommt damals aber nicht auf die Krankenversicherung. But where are we? I don't know, but we better not hang around. Say nothing. We have to find that weapon. What do you know about the Holy Lance, Louis? The what? The Lance of Longinus the Centurion. Now that you mention it, I did catch Von Wollner in the middle of an altercation with Piaggi. What? Von Wollner blamed His Eminence for having supplied Mortimer with all the lances in the Vatican's possession. If Mortimer has all of them in his possession, it's not going to help us. Seriously? You don't really believe that fable, do you? Every fable is founded on true events. I'm not saying that everything adds up, but imagine if it really did exist. Very well. Now what? Well, now you know what you need to find. Pardon? I have to get to the wharf to prepare our departure. Let's get off this cursed island as quickly as we can. We shall come back when we are ready and armed. But hang on. Louis, let's first get to safety. We shall come back when we have the upper hand. Fear not. You take care of getting the lance. It's imperative. I'll take care of preparing our departure. Hang on. At least tell me everything you know about this lance. But I have never seen it. There's nothing else I can say, Louis. Well, you can always go snooping around Mortimer's study. I remember seeing paintings of Longinus there. Hang on a second. What's the matter? Why did you shoot Emily's sister? Do you really think now is the right time for this? I want to know, Mother. Why did you betray her? Listen, Louis.
I don't think you've really understood my interest in the Al-Azif. It's not just simple curiosity about some old relic. You tried to kill her. And I had no choice, for crying out loud. It must not fall into the hands of the demons, or we are all doomed, don't you see? Listen, I don't know exactly what it contains, but I prefer to be one step ahead. If they want it, there must be a reason. And even if I don't know what it is, I want to stop them for safety's sake, no matter what. Nothing will stop you if I understand correctly. Not even... Enough, Louis. If you could see the extent of their power as I do, then you would understand what I'm saying. All right, we'll do it your way. One more thing. If they find you in possession of the lance, they won't let you get away with it. Choose only one and hide it under your jacket so you don't get caught with it. Then run and meet me on the wharf. And if I get caught? If they catch you in possession of the lance, we're all doomed. Do you understand? Perfectly. Good. And go talk to Piaggi. He's the one who probably knows the most about this. Ach, jetzt war es einarmiger durch. This sarcophagus is engraved with the name of Clemens III. Good God! The one whose cross allowed me to enter. Clemens III. Clément III in French. How come his tomb ended up here and not in the Vatican? He was basically an anti-pope. His path to the throne was pretty turbulent, and he had to be enthroned several times. The result of a long conflict between the papacy and the Holy Empire. This sarcophagus is beautifully made, but ancient. Stone is marked by the passage of time, but it's really well preserved. Irgendetwas stimmt hier doch nicht. Das ist doch keine Crypt, Alter. Ist das jetzt hier echt so eine Höhle? Wer baut denn sowas? Also jetzt muss ich es echt sagen. Aliens? Gehen wir da erstmal trotzdem hier einmal durch. Aber wer die heilige Lanze hat, der... Jesus! This one has no name. I wonder who it was for. I can see that this spear has a so-called leaf shape. It is copper rimmed. I can see the tip is engraved with the symbol of the Eye of Ra. There's several spearheads. I need to find clues to pick the right one. Piaggi knows something about it for sure. Aha. Er ist aber nicht so das Einhändige auf einmal bei dem Auftauchen. Okay, hier liegen dann überall diese Speerfragmente rum. Das macht überhaupt keinen Sinn. Das mit der Waffe hat die sich auch nur ausgedacht. Aber irgendwas stimmt hier doch nicht. Amber crystals. Na, noch ein Part. I can see that this lance has the characteristic shape of a spear. It is made of iron, and its tip is engraved with a cross. There's several spearheads. I need to find clues to pick the right one. Piaggi knows something about it for sure. Lass mich raten. Da das aber I can see that this lance has a so-called leaf shape. It is made entirely of iron. I can see that the tip is engraved with the symbol of the sun.
Wenn es ein Speer war von einem römischen Legionär, dann wird es definitiv nicht irgendwie so ein Symbolik vom Ra sein. Da wird ja irgendwie irgendeine römische Symbolik dahinter sein. Brauche ich doch nicht den Piaggi. Well, here we can see this lance has a leaf shape, is gold rimmed, and a fish is engraved on the tip. Ja, Fisch ist mehr so ein christliches Symbol. Oder von Nordsee. Cake. Die ganz gute Kartoffeln haben. Flavius Aetius. Flavius Aetius, the one they call the last of the Romans. He was assassinated by his own emperor, who was jealous of all his victories. But how did he end up here? Was aber gut sein könnte, ist, dass Mortimer all diese... This lance has got a blade in the shape of a spear. Its blade is in iron or steel, I think. I can make out a rising sun engraved on the tip. Rising Sun. Ah, jetzt feuern die hier schon Raketen bei mir ab. Oh nein. Halbsonne? The sarcophagus has been ravaged by time. It's sort of ageless, I guess. It's entirely sculpted. Ich kann jetzt meinen ganzen Honig nicht raushauen für sowas. Spielt aber auch keine Rolle. Das ist wahrscheinlich irgendwie so ein Ägypter. We can see that this lance has a particular spear shape. It is coated in gold. You can distinguish the symbol of the fish engraved on the tip, barely noticeable. Na, dürfte es auch nicht sein. Aber ich bin jetzt auch nicht super speerkundig. Es würde natürlich passen, wenn man so als unsterblicher Dämon seine Lieblingskörper irgendwie behält. Mit denen man was erreicht hat. We can see that this lance has a leaf shape, and, well, it's in gold. I can see that a crucifix is engraved on the tip, just barely visible. So ein Römer wird da nicht irgendwie mit einem goldenen Speer die ganze Zeit irgendwelche Leute abstechen. Das ist irgendwie ein bisschen leer. Let's take a look at this lance here. It has a very special leaf shape. It is copper rimmed, and I can see a fish symbol engraved on the tip. Okay, ich glaube, ich muss mich mal echt von der römischen Symbolik verabschieden. I can see that this lance has the shape of a boar spear. The blade is partially coated in copper, and I can just make out the symbol of the Eye of Ra engraved on the tip. I can see this lance has a spear shape, it is copper rimmed, okay. And it has been engraved with the symbol of the Christian fish on the tip. Warum liegen hier so viele herum?
This lance has a leaf shape. It is copper rimmed. The symbol of the Christian fish is engraved on the tip. Das macht aber keinen Sinn, dass das alles hier so... Außer natürlich, dass hier I alles can mal alles see that this lance has a so-called leaf shape. It is clearly made of iron, and I can make out a sun engraved on the tip. Aber die haben auch alle Blut drin, wa? What about this lance? It's got a spear shape. And the blade is partly made of copper. A barely visible crucifix is engraved on the blade. Es macht keinen Sinn, dass das alles so hier rumliegt. Also was Rätsel angeht. The sarcophagus of Lord Mortimer. What the hell? It's the only sarcophagus in this crypt which appears to bear the Mortimer family name. What ancestor can it be? There's no inscription. Let's see what we can find here. Das machen wir auf. Ha! Great. Now let's see what's inside. Hey, Alan Remagon. I love this game. Also, hi. Hello. Hello, hello. Okay, let's go zu PRG. Was immer der auch macht. Okay, voll mit Jelly. Ja, Season 4 ist das. Ja, Season 4. Ja. Dark Magic! So, jetzt gehen wir weiter. Ich hoffe, der Piaggi ist noch in seinem Raum. That's a cool game. I like it. I like it. Piaggi, ich komm zu dir. Und dann trinken wir bestimmt kein Bier. I guess you played all through the way. Managed not to get your hand cut off. Coins.
Piaggi. The Cardinal's not in his room. I bet he went back to stuffing himself. His Holiness Pope Pius VI, by Pompeo Petoni. This should help Piaggi feel at home. Okay, brauchen wir mal ein bisschen Jelly. My dear Giuseppe, poor health forbids me from joining you. Please thank Sir Gregory for his invitation to Lord Mortimer's. I'm convinced you'll be able to strengthen our agreements. Please tell Sir Gregory that his enterprise concerning our friend, Cardinal Bishop Chiaramonti, is following its course. I place my trust in you. May God bless you and give you protection. SS Giovanni Angelico Praschi. John the Baptist, Youth with a Ram, a Caravaggio. Great. Honey. A Greek drachma. One of the rare ancient coins to be mentioned both in the Bible and amber crystals. Nice. Muss ich nur irgendwie mal ein bisschen schlafen und die Punkte wieder generieren. Ah. Let's have a look at his personal papers. Of course, it's in Latin, the language of the church. All those hours of learning Latin declensions are going to pay off in the end. Mother will be proud. Now this could be interesting. Lancea Sancte, various representation criteria, of which are shown the most common throughout the centuries, and in different forms. If Piaggi's notes are anything to go by, the weapon I'm looking for is shaped like a tapered spear. And that should help me identify it. Tapered spear? Let's have a look at his personal papers. Of course, it's in Latin, the language of the church. All those hours of learning Latin declensions are going to pay off in the end. Mother will be proud. Now this could be interesting. Lancea Sancte, various representation criteria, of which are shown the most common throughout the centuries, and in different forms. If Piaggi's notes are anything to go by, the weapon I'm looking for is shaped like a tapered spear. And that should help me identify it. Tapered spear. The Cardinal's not in his room. I bet he went back to stuffing himself. John the Baptist, Youth with a Ram, a Caravaggio. A very sensual vision and very far from the usual representations of St. John. The Rape of the Daughters of Leucippus by Rubens. Surprising choice for His Eminence Piaggi. Venus and Cupid with a Satyr by Correggio.
Innocence, indiscretion, and lechery. Giuseppe must love that. The Lying Girl by Boucher. Here's a painting of mischievous eroticism. I wonder what Piaggi must think of this. Okay, wo könnte der jetzt sein? Okay, dann drehen wir das um. Wir gehen zu Emma. Da würde ich ihn nämlich am wenigsten vermuten. King George III in coronation robes. Nice touch for the room of an English duchess. Dear E, I received your last letter. Unfortunately, the Crown informed the Golden Order that our mission should under no circumstances hamper Sir Gregory's plans. Decidedly, they have support from the highest level in Buckingham Palace. So here we both are, hands and feet tied, and little room to maneuver. Keep me abreast of events. Our mission is becoming more complicated. Yours, E. T.S. The French chapter of the Order doesn't appear to know anything about the arrival of our friend Sarah. I therefore cannot comment on it. However, my guess is that she has come here for personal reasons. The Lady's Waldegrave by Reynolds, painted upon the request of the Waldegrave family, in an effort to find them a husband. Displayed like meat. It's disgusting. A letter from William Pitt the Younger, addressed to Emily. He's the present Prime Minister of the United Kingdom. Emily has indeed some powerful backers. Madam, thank you for consoling the Queen. The King's situation is worsening, but I wager he'll recover from this present fit. Next time you speak with Her Majesty the Queen, would you please be so kind as to ask her to look into my petition to raise taxes with the King? I will personally see to it that our nation will recover from this impasse. But King George's mental situation is slowing down our decision-taking. Thank you in advance for all your help. William Pitt, Prime Minister of the United Kingdom of Great Britain. A devil's thorn, to be used to uncover the best disguised traits. Golden elixir. I'll keep it for later. Okay, we're stocking up. Okay, wo ist der Typ? Ah, Piaggi ist warum. Ah. Ich die alle nicht durchsucht habe, aber ich wollte halt keine Feinde machen. Dear friend, please come and join us. We must meet. Great. Honey. Alter, jetzt einen ausgegeben, um einen zu kriegen. Ah. Dear Monsieur Peru. All right. I've retrieved everything. Dear Monsieur Peru,
I'm writing to thank you for the... All right. I've retrieved everything. Okay, PRG. Wo treibst du dich rum? Ach, fragen wir mal hier den Knecht. Pardon me, Monsieur, but I have work to do. Boden ist sauber. Lass mal sein. Chef guckt nicht. Warum sollte er hier sein? Aber ich habe ihn schon lange nicht mehr gesehen. Das bedeutet eigentlich fast, dass er schon halb tot ist. It seems like he isn't here. A Chinese coin. The signs of obscurantism. What a mess. Looks like Volnor was interrupted. Looks a lot like straw. And he's drawn something in a hurry on this sheet. I get the feeling that I've seen that somewhere before. Aha. I've seen occult inscriptions like this before. They're not very common. As a matter of fact, I've only seen them once before, around the Lock of Al-Azif. The signs of obscurantism. Look, a blotter. And apparently it's been used recently. I wonder what Volnor was going to write. It's smudged. It's not all legible. I can make out the signature though, and leave as Azif planned Difficulty 8, what? Golden elixir. Let's see. A simple toiletry case? Never mind. Just clothes. A chemistry set. That's not surprising coming from von Volnor. I should find something to help reveal the traces of ink on the blotter. I have to find some ammonium sulfide if I want to make the text appear by capillary action. Perfect. Here's some. Yes, it worked. Now I can see it. Sir Gregory, I'll leave Al-Azif at the landing stage at the appropriate time. Yours truly, Johann von Volnor. This is child's play. Ist nicht wirklich gelohnt, aber nehme ich. So, let's see what Volnor has in his bookcase. A few works on religions, 2 scientific essays about human thought. Most of these works are on alchemy. Longini Militis Fabulum. Ah! What have we here?
It looks like a kind of biography on Longinus the Centurion. Truly, Volner has done everything he can to get information about that lance. I'd better keep this one, though. Richet? Damn, that's all I need. Maybe he knows something about the lance. What happened? You've lost. Oh, how horrible. Your hand. It's an accident. Oh, yes, to tell you the truth, Accident? Are you joking? You have lost your hand, Louis. We've got to do something. It's been done. I've been given treatment, rest assured. I admit that I didn't truly realize the consequences of my recklessness. So just stay calm. Yes, of course. But Louis, it's your hand. I know. Please, look, there's nothing I can do about it. I know, I made a mistake, but it's too late now. It was an accident. I only wanted to inspect the place to find my mother and, well, I fell into a trap. The result is appalling, I grant you that, but at least I can guarantee that we're all perfectly safe here on this island. And you joke about it? Am I dreaming? No, sir, but let's be realistic. So many world leaders brought together in one place, and there are no safeguards? The error indeed stems from my recklessness. I went looking here and there in search of my mother, and I had an accident. It's my own fault. Fine. We will drop this incident. Why are you here? What are you doing in my room? Time for confrontation, baby. Well, sir, I see you have some captivating books, and you seem to be rather interested in the famous Longinus. It's... what's it to do with you? I overheard you speaking with Piaggi. What are you two up to, exactly? No, Oh, fine. Yes. We are looking for the Holy Lance. That imbecile has given Mortimer all the ones kept in the private collection of the Holy See. But it's not what you think. Hang on a minute. You're the one looking for the lance. No, Don't take me for a fool. You are looking for the Holy Lances. What are you so afraid of? What's the matter? You seem completely panicked at the idea I might be interested in this relic. No, that's not true. What are you so afraid of? I'm not afraid. You know Mortimer's got it, so you're not worried that I'd give it back to him. What are so you? Why are you so terrified of me being able to find it? You have no idea what it is you're looking for. What are you playing at, Richet? Mortimer's the one who has that cursed lance. How long have you been looking for it? I see. You want it, and so you plan to steal it from Mortimer. For a long time. Isn't that right? Why, you little swine! You're planning to give it to Sir Gregory. You're looking to double-cross me and Piaggi too. What on earth is he talking about? Mr. von Volner, would you be so kind as to calm yourself down, please? All I'm trying to do is make amends for His Eminence's errors. Sir Gregory should surround himself with better people, if you want my opinion, but Piaggi is a friend of my mother's. What? You want to help Piaggi? I just told you that's what my mother would do if she was here. I heard you in the corridor, and he seemed to be in serious trouble because of the lances. I'm only trying to help him. All right, Louis. I thought you were trying to manipulate me. But please, excuse me. I got a little bit carried away. But you can't get ahead by staying in the shadows on a case like this. There are already several of us searching for the Lance of Longinus. And it would be smarter to pool our information. Unfortunately, I've barely made any progress. I'm still trying to find out what the original lance really looked like. Let me reassure you, we've all been there, given the number of copies there are in existence. It also took us quite some time to discover its true shape. Many believe the central part of the head of the lance to be covered in gold, whereas, in truth, its center is made of an alloy of copper and iron. That does make sense.
In those times, a centurion wouldn't have any chance of possessing a lance made of gold. Ah, that is the perversion of Christian idolatry. A copper lance could not have been noble enough to pierce the side of Christ. Anyway, thank you, sir. You're welcome, Louis. Keep me posted as to your research. We're bound to end up recovering it. I'm counting on it. See you later. Okay, da sind wir aber nochmal davon gekommen. I managed to get the biography of Longinus the Centurion. Let's see what it can teach me. An interesting passage here tells me that the lance is engraved with the symbol of the first Christians. The fish. Copper, Iron. Ist Copper rimmed. Und ein Fisch. Ich glaube, wir haben genug eigentlich, um das zu sammeln. Ja. Nee. Aber wozu brauchen wir dann noch Piaggi? Wir haben eigentlich alles, was wir brauchen. Kupfer, Eisen. Und ein Fischsymbol. Das trifft zumindest von der Anzahl, ja. Ist er jetzt schon wieder da? Cardinal's not in his room. I bet he went back to stuffing himself. Okay, dann gehen wir mal hoch zum Mortimer. Nein, wir gehen zum Konferenzraum. Weil dann der fristig zur Todesstation war er nicht. Ist auch nicht mehr hier. Ach, der George. Ich bleib mal von ihm, halt mich mal von ihm fern. Mysterious Notes? Teilt hier denn immer hier den Honig? Okay. Chronicles of the Amber Princes. As I recall, Dorkin was my favorite character. Okay, gibt es effektiv nicht mehr viele Plätze, wo der nicht sein kann? Okay, da müssen wir... Ja gut, im Garten war er nicht, weil wir da sind ja rausgekommen. Gehen nochmal zu fristig zur Stodetasche, zum Buffet. Warte mal. Gib mir direkt einmal eine hoch.
Ne, wir gehen nochmal zum Buffet. Jetzt ist mir gerade erst aufgefallen, dass in diesem Gebäude keine sanitären Anlagen sind. Wie in Versailles. So, eigentlich brauchen wir nicht mehr mit dem reden. Wir können es eigentlich auch so finden. Aber wir machen es mal. Oder wir müssen seine Leiche finden. Das ist wahrscheinlich eher der Punkt. Okay, er ist nicht an der Frist, nicht so. Okay, nicht den erschrecken. Jetzt fällt er doch runter. Your Eminence, would you have a moment to spare? Not now, Louis. Please, leave me alone. I beg your pardon? I want to be alone. Very well. I'm only searching for information about the lance of Longinus, the soldier. If you could... You are not listening to me. You are playing with fire. I heard you speak to Mr. von Wollner about it, and I was wondering if you could tell me something about it. That was a private conversation. How could I have known that he was listening to us? I see what you mean. Louis, don't push it. Leave while you still can. Your Eminence, are you all right? Your Eminence, are you with me? Can you turn around, please? What do you want to know about the Holy Lance, Louis? Your Eminence, turn around. This is the weapon used by a Roman centurion on the very day Christ was nailed to the cross. Look at me. Longinus thrust his lance in the right side of Jesus. Please. As you wish. What? His nose is bleeding. So, you are looking for the Holy Lance of Longinus, are you? What? Your Eminence, you're worrying me. What is happening to you? Nothing, Louis. Just a moment of weakness, but I'm better now. I am all ears. You are looking for the lance. You should know, you are not the only one. Lord Mortimer has spent a good part of his life and his fortune trying to find it. Never will he let you have it. But tell me, before going any further, have you spoken to anyone else about this? Ah! Conviction. No, you are the first I've spoken to about it, Your Eminence. Come now, Louis. Are you quite sure of that? Well, I spoke to Mr. von Wollner about it. Why? Because you are endangering all those who know anything about this lance, Louis. Anyone else? No one else. What are you going to use the lance for, exactly? Ah. Ich kann das nicht. Ah. Your Eminence, I regret. I am unable to answer. Please understand that it pains me, but if I answered you, I would risk putting you in danger. Stop running around in circles and just tell me what you would use the lance for. Okay, ich riskier's. If I told you why I needed this lance, you would never believe it. Trust me.
You can tell me anything. It's our only chance to vanquish the demons. Oh, my dear God, Louis. You sound just like Sarah. Do you realize you are following the same path, step by step? Sarah also started by imagining things. She, too, spoke of demons, I am told. She could no longer speak to anyone, and saw a hidden monster in every guest, lurking in the shadows, ready to devour her. You must let us help you. Louis, I thank you for your sincerity. I shall answer you about Longinus. You deserve to be told. His spear-headed lance did indeed pierce the side of the Messiah. His blood gushed out, covering the head of the lance. It was covered in the blood of Christ. Thank you. Thank you, Your Eminence. You are welcome. Be careful, Louis. You are on a perilous path. Don't follow Sarah's demons, my boy. Don't delve too deeply into her delusions, or you won't be able to come back. The demons that she is frantically trying to drive away are in her own mind. Take good care of yourself. God keep you. Ja, einen kurzen Augenblick habe ich gedacht. Aber warum hat der geblutet? Das heißt, er müsste eigentlich, der Dämon müsste raus sein, falls der Dämon echt ist. Okay. Dann holen wir uns jetzt den Speer. Außer natürlich, er ist jetzt in dieser Tür. Aber da müssten wir doch mal hoch. Lassen wir mal George in Ruhe. Aber warum sollten die Speere da unten einfach irgendwie so rumliegen? Das macht wenig Sinn. Wenn er mich jetzt da oben sieht mit der abgehackten Hand, dann weiß er, wo ich war. Ich riskiere es nicht. Wir gehen wieder raus. Holen uns den Speer. Eisen, Kupfer mit Blut und einem Fisch drauf. Aber langsam wie echt zum Walking-Simulator.
Okay, dann Lance Copper ist copper rimmed. Shape of a boar spear. Fish on this, on a symbol of a fish on the tip. Dann muss es der da hinten gewesen sein. Der 7. von 50. rechts, oben links. Unten oben. Nördlich. Macht aber natürlich Sinn, dass der weiteste Pferd ist. Gamer-Logik wieder. Und der muss halt Blut haben. I can see that this lance has the shape of a boar spear. The blade is partially coated in copper, and I can just make out the symbol of the Eye of Ra engraved on the tip. I can see this lance has a spear shape, it is copper rimmed, and it has been engraved with the symbol of the Christian fish on the tip. Aber kein Blut. Aber das mit dem Copper Ripped war zumindest richtig. What about this lance? It's got a spear shape, and the blade is partly made of copper. A barely visible crucifix is engraved on the blade. The sarcophagus of Lord Mortimer. It's the only sarcophagus in this crypt which appears to bear the Mortimer family name. What ancestor can it be? There's no inscription. Let's see what we can find here. Ha! Great! Now let's see what's inside. Ah, war zu wenig Loot. Ja, es wird jetzt nicht einfach so rumliegen hier, verdammt. So, das sieht halt ganz gut aus hier. Aber es sieht halt zu gut aus. Shape of a boar spear. I can see this lance has a spear shape, it is copper rimmed, and it has been engraved with the symbol of the Christian fish on the tip. Aber es ist halt nicht im Blut getunkt. Aha. Jetzt kommt natürlich wieder wo Balancing. Nee, das ist es nicht. Das muss halt Copper Ripped sein. This lance has got a blade in the shape of a spear. Its blade is in iron or steel, I think. I can make out a rising sun engraved on the tip.
Das sieht ganz gut aus. Well, we can see that this lance has a particular spear shape. It is coated in gold. You can distinguish the symbol of the fish engraved on the tip, barely noticeable. Und das Gold wird nicht gewesen sein, weil die Römer wahrscheinlich nicht so blöd gewesen sind und ihre eigenen Leute Goldwaffen ausgestattet haben. Dann war es doch das andere Ding. Warte mal, war ich dann doch in der richtigen Richtung? Zumindest von Anfang an. Kann sein. Das ist aber echt eine Menge Busy Work hier, Baby. I can see that this lance has a so-called leaf shape. It is made entirely of iron. I can see that the tip is engraved with the symbol of the sun. Das sieht gut aus. I can see that this lance has the characteristic shape of a spear. It is made of iron, and its tip is engraved with a cross. Und es hat halt Blut vor oben drauf. Aber gefällt die Symbolik nicht. Bleibt ja echt nur noch der hier. Nein! Ja, aber der müsste doch mit Blut vorne dran sein. Was ist denn? Also fehlt hier noch einer. This one has no name. I wonder who it was for. Ich glaube nicht, dass das hier einfach so rumliegt. Das macht null Sinn. Einfach nur so Busy Work Rätsel, weil dann hinten einfach das da schon auf dem Podest liegt. Gedacht, irgendwie so ein Secret, irgendwas. Das geht hier auch noch weiter. Irgendwie. Okay. Okay, irgendwie. Das kann irgendwie nicht sein. Das kann das nicht sein. I can see this lance has
a spear shape. It is copper rimmed, and it has been engraved with the symbol of the Christian fish on the tip. I must be sure of my choice. I cannot get it wrong. Am I absolutely sure this is the one to take? Kann es nicht sein. Es fehlt das Blut. I can see this lance has a spear shape. It is copper rimmed, and it has been engraved with the symbol of the Christian fish on the tip. Aber es fehlt das Blut. Das ist das Problem. Wenn er in die rechte Seite einfach reingedrückt hat. Aber die anderen haben hier alle Blut. Also die Dinger hier haben hier, was weiß ich, das hier. Na gut, das jetzt nicht. Rimmed. Nein, doch nicht so. Ibo! Big so. We can see that this lance has a leaf shape, and well, it's in gold. I can see that a crucifix is engraved on the tip, just barely visible. Also, es kann es nicht sein. Es muss irgendwo was nicht gerimmtes sein. This lance has got a blade in the shape of a spear. Its blade is in iron or steel, I think. I can make out a rising sun engraved on the tip. Aber es macht keinen Sinn, dass... Außer ich deute das jetzt komplett falsch, dass der römische Speer irgendwie ein Fischsymbol hat. Jesus. Wessen Anlagerung ist das? Von Mortimer. Der hat sich hier so verdächtig aufgelegt. Ich muss sie nehmen. Aber die Symbolik passt nicht. Eine Sonne hätte ich noch irgendwo verstanden. So, das Zeichen vom Ra natürlich jetzt nicht. Oder das Sporsymbol oder irgendwas. Aber warum sollte der? Let's do this. Es muss doch irgendwie mit Blut übergossen sein. Aber es gibt keine... Hier keiner rum. Warte mal. Wir gehen nochmal an den anderen Punkt zurück. Das wäre halt echt schwach irgendwie. Okay, ich muss jetzt wie bei der Hand hier einfach jetzt mal die Entscheidung treffen. Wir nehmen uns das jetzt. So. Jetzt sitzen wir noch die nächsten 3 Jahre hier.
Aber es macht wohl Sinn. Wieder besseren Wissens, wa? Aber er hat noch hier das daneben stehen. Das würde nämlich besser passen. I can see that this lance has the shape of a boar spear. The blade is partially coated in copper, and I can just make out the symbol of the Eye of Ra engraved on the tip. Okay, wir neben's. No risk, no fun. Ich habe noch eine Hand verloren. Wer kann ich jetzt auch nicht mehr verlieren? I must be sure of my choice. I cannot get it wrong. Am I absolutely sure this is the one to take? Take it. So, jetzt gehen wir von der Insel runter, falls wir es lebend hier rausschaffen. Aber bei meinem Glück wartet jetzt irgendwie eine Gang aus schwer bewaffneten Malackern. Weil Mortimer hat ja seine Diener hier. Zumindest 2 habe ich gezählt. Aber ich schwöre, wenn die anfangen mit Laserpistolen zu schießen, dann bin ich raus. Dann konvertiere ich zum Malakismus. Und spreche jeden nur noch mit Malaka an. Und jeder zweite Tag ist ein heiliger Feiertag. Malaka-Tag. Wo nicht gearbeitet werden darf, kriege ich beim Chef sicher nicht durch. I have not found all the clues. Ah. Wow, okay, nur ein Fail, aber der Fail ist natürlich der eigentlich schlimmste. Ah! Ach, 4 Punkte. Geben wir uns mal den einen Punkt Logic. Questing. Dann haben wir noch einen Punkt und dann... Was hole ich mir eigentlich? Was master ich als nächstes? Okkultismus wäre gar nicht mal so schlecht. Oder Politics? Ne, ich gehe auf Okkultismus. Oder Sprachen. Okkultismus. Na. Subterfuge. So. So, jetzt stellt sich heraus. War es richtig, war es falsch? I'm already pressed for time as it is. Mother's waiting for me on the wharf. Ja, wenigstens habe ich die Manuskripte alle. Kick. Okay, wir gehen direkt zum Ausgang. Gehen nicht über los. Nee. Ziehen keine Schläge ein. Ah. Okay, raus aus dem Zoo. Wir gehen los. Ich kann echt hoffen, dass wir hier dann später mit einer ganzen Armee ranrücken und dann hole ich mir so einen geilen Hook für meine Hand. De Richet. Everywhere again. Wow, what's the matter with him? Excuse me, monsieur. I don't follow you. I haven't come all this way just to fail so close to the goal. Why? What are you talking about? I am talking about what you are doing. This conference is going to boost my career. There is no question of me letting you ruin everything. I just surprised Piaget and Volner talking. You are about to rob Mortimer. Give me what you took from him, immediately. Let's keep calm, please. I don't know what you're talking about. I'll have to cut this short, quick.
Look, sense. I don't know what you're going on about, and I don't have time for this right now. Don't bank on getting rid of me so easily, de Richet. Where have you been? I got luck looking for my mother. I'm still looking for my mother, if you can believe it. I've been in the manor basement to check if she might have gone lost. And did you find her? No, not a trace. I'm warning you, de Richet. I have got my eye on you. I'll soon figure out what you are up to. And I am convinced that you have indeed robbed Mortimer. The game is up. Give me what you took from him. You know, this is becoming an obsession with you. Show me what you are carrying, or I will call the servants. Give him the model. Diversion. Ich kann ihn jetzt nicht aufs Maul hauen. Nein, ich brauche die Punkte alle selber. So, ich gebe ihm einfach Manuskript. Ein Rare Object. Hier, Architekten. Very well. Fair is fair. You've exposed me. Here. This is what I took from him. Look, I'm sorry. I acted on a bizarre impulse. I don't know either, and frankly, you have disappointed me. Shut the That said, it is not as bad as I thought it would be. Right. We'll leave it there. I'm glad that things have been cleared up. So, are we finished here? Indeed we are. I shall leave you. That's right. Go play somewhere else. See you later, monsieur. Come on. Hurry up and join my mother at the wharf now. So, raus jetzt. Bisschen runter von der Insel. Macht's gut, mal nachher. Honey, the remedy of the gods. Okay, noch ein bisschen Honig zocken wir uns noch. Egal, ach, scheiß auf. Raus, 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 raus. Warte mal, was mache ich hier eigentlich? Raus hier? So, wir gehen jetzt durch jeden und alles durch. Ich hätte einen Fallschirm bauen sollen oder ein Fluggerät. Ja, vielleicht über ein Brötchen für auf dem Weg. Ja. Oh. Okay, jetzt liegt. Oh, okay. Alles wird hier wieder gestockt oder was? Dann kann ich ja noch was mitnehmen. Ne, weißt du was? Mit Godoy rede ich jetzt nicht. Geh raus. Nein, nein, nein. Okay, 1, 2, 3. Ah, Louis. Fuck. Perfect timing. As luck would have it. Come, my boy. I would like to have a word with you. I'm not your boy, bitch. Keiner reagiert, dass ich eine abgehackte Hand habe. Was ist das hier für ein Service? 1, 2, 3, 4. Okay. Das Maschinengewehr ist noch nicht erfunden worden, also müssen wir uns wohl hier mit Diplomatie behelfen. Come closer, please. It's time we had a little chat. I wanted you... Oh no, your hand! Damn it, no! So that's it. She's prepared to use you. What do you mean? It wasn't enough for her to lose her hand. She had to make you lose yours too. I cannot permit this to continue. Louis, it's time you found out the truth. I've been observing you since you arrived. I see you running all over the grounds in search of Sarah. I would like to prevent her from leading you even further down the wrong road. That is? The wrong road? Louis, Sarah has made her own choices of her own free will, and I would like for you to have the same chance. You see, Sarah and I have known each other for a very long time, Louis. I am aware of her theory. About me?
About Gregory. About the demons. And it's false? So you're gonna tell me she's wrong, and that she's a liar? She's right. What? Look at me. I have inhabited this body since 1191. For the last 602 years, I have been this dear William Mortimer. He's the devil! What? Er kennt sie in- und auswendig. Das wahrscheinlich auch. Since when have the demons... How many of you are there? Lucifer, the fallen archangel, left heaven accompanied by 133,306,668 angels. Is it true that there are that many of you? No, I assure you, Louis. Forget your Bible class. It's ridiculous. We are not angels. We don't have wings. There is certainly nowhere near 1,000,000 of us. And for that matter, no sacred human text represents us correctly. There are several families, and the family to which I belong has 8 siblings, including Gregory and myself. Sir Gregory is your brother? Yes, what can I say? You can't choose your family. But it is very difficult to know exactly how many of us there are, because a large number of our kind remain hidden, or never reveal themselves even to us. Since when have the demons been among us? You've been Mortimer for 600 years? How long have the demons been among mankind? Oh, I don't think I'd be lying if I said that we have always been here. What? What? If I follow you, you must have witnessed some of the greatest moments in history. You could certainly say that, yes. Did you know ancient Egypt? Oh, yes, yes. We were gods on earth in those days. What did men call you then? Amenhotep IV. The 10th pharaoh of the 18th dynasty? Ooh, I see you're a connoisseur, Louis. Impressive. What the hell? You seem to be fascinated by Christ. You weren't him, were you? Oh, no, not at all. He was my father, though. Strange as it seems. I beg your pardon? Am I dreaming? Ugh, please tell me I'm dreaming. We should have the chance to talk about all that again later, but yes, he was my father. All the mythology surrounding Jesus of Nazareth really stems from my father's prideful need to show himself among men. Did you know ancient Greece? In many ways, yes. One day Pericles, the next Parmenides. Just the memory of the time I spent working on acoustics with Pythagoras, well, it moves me quite deeply, to tell the truth. Pericles. He's the one who brought Athens to its golden age, isn't he? In a way, yes. He established democracy and then died during an epidemic. It wasn't so long after his 2 sons passed away. Isn't that right? Excuse me, Louis. I would rather not relive any more of that, if you don't mind. Did you experience ancient Rome? Oh, yes. Luxury and decadence, Louis. My family did indeed reign supreme, but from this period I retain only the works of my friend, Marcus Vitruvius Pollio. I've noticed that you have a passion for the Crusades. Among other things, yes. Mainly the third. It was during the siege of St. Joan of Arc that I took possession of Lord Mortimer. And you've never changed skins or bodies since? I have used other envelopes, but only to carry out very short tasks. Apart from that, indeed, I have been able to retain the identity of William Alexander Mortimer throughout the centuries. Ich verstehe kein Englisch. Worum geht das jetzt hier geht? Wir haben jetzt gerade herausgefunden, dass der Geheimkult, der die Geschichte der Menschheit beeinflusst, geführt wird von einem Dämon, der augenscheinlich unsterblich ist und seit Anbeginn der Zeit existiert. Und jetzt haben wir erstmal einen Dialog mit dem. Weil ich glaube,
Aus Maul hauen ist nicht. Und ich versuche die jetzt mal ein bisschen abzusizen, ein paar irgendwie Informationen von dem ranzukriegen. Was ist ein Dämon? How would you qualify your species scientifically? Good question. What is your area of expertise? I would say biology. So, Small I would heart class comes with links. demons along with parasites. The comparison's not very flattering. You live inside a host and you feed on that host. Do you not? A large number of parasites are essential to the survival of their bearer, you know. We do indeed choose a host. We enter inside them, and we evolve with them. But if you prefer a more philosophical approach, or a more poetical one, consider us as an idea. We are an idea that penetrates the human spirit. But in fact, in no way are we a danger for our hosts. Quite the contrary, we strengthen them. What? Okay, Parasiten. Okay, keine Dämonen. Gedankenparasiten? What are the demons' projects for humanity? Our aim has long since been to protect humanity from itself. On the other hand, although we give them the impulse to succeed, we don't all agree as to the path they take to achieve it. Why should I trust you? I'm not asking you to, Louis. If you are still in doubt about the demons, I can assure you that won't last long. But why me? Why do I tell you about the greatest secret ever revealed to man? That's right. I'm coming to that. Don't worry. What the hell? What has my mother got to do with all this? She embarked on a crusade many years ago to kill all the demons. That must have upset you. I imagine you retaliated. No, I'm afraid she never forgave me. Forgave what? We met when she was still just a young woman. I appeared to her in a different form because I didn't want to reveal the identity of Lord Mortimer at that time. She was looking for someone interested in the occult to decipher an ancient book. We spent many years together until I revealed my true nature to her. The old book was Al-Azif, wasn't it? Did she speak about it? Not so long ago, yes. Indeed, it was already Al-Azif. She wanted to unlock the secrets. And you truly have the power to manipulate the thoughts of men. That's right. Every demon has the capacity to infiltrate the minds of men and to read and steer their thoughts. Can you tell me more about your capacities, your supernatural powers? Supernatural? From my point of view, they are perfectly natural. Well, Louis, just because the monkey does not fly doesn't mean that we should consider the bird a supernatural creature. We are all part of a grand design. We are simply made like this. By developing our art, we are able to read thoughts as well as write in the minds of men. It is possible for us to make them bow to our desire, but it doesn't work without leaving some scars. Bullshit. And what do you do with this power? We help them, of course. And how is it you help men exactly? Let's just say that without us, man would probably never have left his cave. Fire, the wheel, tools, writing. We are the spark that inspires man to search, to grow, to evolve. Is there a way to learn these powers? Well, not from a crazy mother. He is the devil! You're the devil incarnate. The devil?
I'm not saying that all Judeo-Christian folklore hasn't served us, but the truth is, of course, something quite different. Please, don't look at us through the primitive prism of religions. I am not hiding any horns or goat's feet, Louis. I have no tail. Why do you bring up folklore? You mean that you've taken advantage of people's beliefs? No, not exactly. I mean that we in fact created them from scratch. It is amazing to see how mankind has such a strong need to believe in something superior to itself. It was very instructive for what was to come. Damn, son. Continue. Louis, it's time you opened your eyes. Come, you'll soon see. After you. Why a conference instead of imposing your will upon us? If you could manipulate us mentally, what's the point of all the theatrics of the conference? You must suspect that we asked ourselves that very same question. For many centuries, we didn't organize any conferences, and most of the time, it ended in civil war between demons. Many of us were killed during this period. The idea of organizing conferences was the answer to everything. The interest being to erect some rules among ourselves. Our family first divided up all the principal countries of the world. Now, whenever one of us wanted to propose a major change between these countries, they summon the demon in question and initiate a conference. The demon that initiates the proposition doesn't have to give notification of the subject of the conference beforehand. Consequently, we participate along with our best assets. Once the humans are brought together, the conference begins, but we are forbidden to use our talents to influence the participants. The first meeting is held in order to expose the subject to all the participants, followed by several days of reflection, during which we are allowed to be persuasive but not to impose our will. A second meeting closes the conference with a final vote. So, for you it's a game, isn't it? I understand your remark, but after living several centuries, you stand back and enjoy what reflection and pleasure you can. But how do you agree on global policy? Locally, we often have competing interests, and sometimes we start wars between men which are linked to our disagreements. Most of the time, our father steps in and gives directives, which my family follow to the letter. Indeed, in my opinion, it is high time we moved on. What do you mean? I mean that a new era must begin. The old monarchic regimes are outdated, and it's time to evolve. Damn. Was Von Borchert working for you? So, Von Borchert, he was looking for the Al-Azif for you. Exactly. Al-Azif has always belonged to my family, Louis. And with good reason. My father wrote much of it. Can you tell me what you've done with... What? You mean the Al-Azif? No, I already know that. Sarah came here with it and got rid of it. I was thinking of Von Borchert. He isn't essential, but he is a trusted person. About him, how can I put this? Ah, I see. Well, he jumped me. It was him or me. You don't need to justify yourself, Louis. Don't worry. Did what happened to Elizabeth Adams have anything to do with you? Unfortunately, the poor girl became an issue between us, in spite of herself. A family of demons is still a family, and as in all families, there are disputes. Elizabeth's family, the Adams, has always been under the patriarchal control of my father. As he and myself are not really on very good terms, sending poor Elizabeth here was terribly rude of him, really. You did accept, though. No, I would say rather I was presented with a fait accompli by Gregory and went along with the intention of helping her. But this is my castle, and everyone is the master of their own home. You're the one who killed her. The poor girl was condemned, Louis. Don't you think it better that she stopped living like a slave, being mentally raped by my father since the day she was born? What the
Maybe you're right. I hope I've answered all your questions, Louis. Come, I've something to show you. There is one question that remains to be answered. Why me? Why tell me all of this? Oh, haven't you guessed yet? I'm an ambassador for one of the demons. Weil die mich immer mal wieder aufsuchen nachts. I've got an idea, but it might seem stupid. Trust me. Am I one? I mean, am I a demon? Would you like that? Okay, let's play along. I must admit that the idea is appealing. Look, we are of the gods, Louis. Always have been. You, as much as me, you are one of us, Louis. You too are a demon. Are you serious? You know it. Deep down inside, you know I am telling you the truth. Where do you think that natural, charismatic presence comes from? Your talent must already have manifested itself somehow. Have you ever had any visions? No. Stop it. It's absurd. Have you never found yourself suddenly inside someone else's body without knowing why? No. What the shit? Asleep, maybe? That's how it often happens the first time. Your spirit wanders unconsciously. My mother can't have lied to me about that. It's true. Your real mother would never have lied to you. What do you mean? Louis, I would rather you found this out from her own lips, but I it's am your important that father. you know, Sarah is not your mother. What? I'm sorry you had to find out this way, Louis. But you must know the truth before you commit an irreparable act. No, no, it's not possible. You are my son. What the shit? Liar! Well, well. So now you're his bastard. You really took me for a fool. Don't make a move, you clowns! Everybody keep calm. Don't say a word or I'll shoot your kid! Not so clever now, are we? At last I found a way to put the pressure on you, Mortimer. Look, just calm down, monsieur. You stopped me from ending it all. Because of you, I've had to pay for it. You don't know what it's like. He's in your head. He's in your soul. I never want to feel that again. Jack, I did not betray you. You're just like him. How can a human dare to threaten me? Ja, das deeskaliert. Ich muss deeskalieren. Jack, I've only just found out that I'm his son. You can't hold that against me. You don't understand. You're already in his clutches. Everything was set up to bring you here and reveal the secret of your birth to you. Open your goddamn eyes! You've always been under his thumb! So, what are you gonna do now? You've just found out your true nature. What difference does it make? Warte mal, er ist questioning hat er... Jack, I can assure you that what Lord Mortimer just told me makes no difference. That's what you think. But you're already in his hands. And you don't even know it, Louis. No, Jack, it's the contrary. Everything that's been happening here has been carefully planned by the Golden Order for months. And everything is going exactly as planned. Lower your weapon. It's all right. It's over. You'll make it through. And you're going to get your life back. You're just like him. You are already. You can't see it, or you don't want to see it, but it's already too late. In fact, I haven't got any choice. You always have a choice. You know very well what will happen to you if you shoot me. If he shoots me, there will be no one to stop Mortimer. Jack, I'm the only one who can help you resolve the situation. I'm just asking you to trust me. I'm not against you.
It's over. Come now, monsieur. You know what I told you. Evil and good depend on you, and not on your nature. Yes, it's true, and the same holds true for all of us. Monsieur Peru, I am willing to overlook this latest scene. You can thank my son for that. I think, however, that you ought to take your leave for your good and ours, as well as that of your daughter. Damn, son. Not too shaken up. You've experienced many significant events since your arrival. To tell you the truth, I don't get much time to ask myself those questions. Quite right. Best not to react to all this too suddenly. Take some time to think about it all. For now, I think you ought to find Sarah, my son. You ought to talk things over with her. So she's been lying to me all along? Let her justify herself. What's done is done. Sarah must explain herself. You must clear the air. We'll have all the time we need to talk afterwards. But all in good time. Before you join her, I'd like to give you something. As a demon, I would like to introduce you to your first talent. What do you mean? Open your mind, my son. Relax. You hold immense power. It's already there, inside you. Empty your mind of all thoughts. Just let me show you the way. I should relax. Open your mind. Tu's Hear nicht. my voice. Feel the vibrations and listen to what has been happening to you deep inside, but which you have been concealing. Trust yourself. It's all already in there. I can hear something. Now breathe. It's a sound, very faint. That's right. Concentrate on it. My voice is growing fainter, but I am here. Whispers, words, mixed voices. Focus on one of them. Don't be afraid. I sense a stream. Some words are clear, but not all of them. Let them enter into your mind. I hear them. Now I can hear a clear voice. Well done, Louis. Congratulations. What was it? You are now able to read people's minds. What? You heard me. From now on, whenever a human speaks to you, you will be able to read their current thoughts. So, if you need to know something in particular from someone, all you have to do is make them think about it. But I would break their spirit, wouldn't I? But I'd be violating their minds, wouldn't I? No, nothing of the sort. You won't really be penetrating their psyches. Let's just say you'll be picking up residual signals emitted by their thoughts. It isn't intrusive at all, rest assured. There are also a few rules you need to know that govern this talent when used between ourselves. You can read the thoughts of demons as well as of humans. But be careful. A demon more experienced than yourself will know that you are spying and will often react quite violently. It's considered bad form to play around the psyche of another demon. It's a question of courtesy. But let's be clear. What is most considered bad form is getting caught. So I would advise against trying to read the thoughts of Gregory, for example. Home? Yes, the old grump is touchy, and rather a stickler about the conventions. On that note, go and see Sarah, Louis. Otherwise, she might leave without you. We'll continue this discussion later if you want. Just join me in my study when you've finished. Jesus H. Christ. I'm off. You're right. I need to go now. Later, Daddy. See you later, Father. One more thing. If you want to know the truth about your birth,
Ask her about Paris, 1763, at 12 Rue des Martyrs. That's where she disemboweled your mother to steal you from me. Okay. Das habe ich nicht kommen sehen. It's not that I regret all these discussions, but I must hurry to the wharf. What the shit? Okay, das nenne ich mal ein Twist. Aber dass sie sich selber schon Demons nennen, ist schon irgendwie verdächtig. Und dass ich als Dämon noch Honig essen muss. Fall of the Damned by Rubens. The man who cannot achieve the salvation of God the Father is offered to fall into the depths of the abyss. Das ist eigentlich der perfekte Moment. Das ist der perfekte Moment eigentlich für Cliffhanger. Dann machen wir das zum Cliffhanger. Bang. Damn. Ey. Ey, das habe ich echt nicht kommen sehen. Jesus. Age. Christstollen, Spekulatius und Dominosteine. Das, Alter. Das ist aber mal ein Twist. Okay. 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 Jesus! Jesus is a demon! Alter. Baba. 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 Vermutlich ist dann dort jeder ein Dämon. Ja, irgendwie, oder beeinflusst von dem Dämon. Ich nehme an, das erklärt so das Verhalten von einigen. Aber das alles und noch viel mehr werden wir herausfinden, wenn ich der Dämon wäre. So, Kabuki, Dubi, Ippo. Wünsche euch eine gute Nacht. Ja, Didi, Iepili, Ippo, Splatty. Alles zusammen, wiederschauen, reingehauen. Alter, das...